Эрдэһиттэр! Үмүрү түһэсэтинэн күндү истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит саҥа үлэ нэдиэлэтэ саҕаланна. Бүгүн бэс ыйын ахсыс күнэ. Чахчы даҕаны өссө биир үтүө сайыҥҥы сылаас сарсыарда үүммүтүнэн хас биирдии улууска, нэһилиэккэ биһиги эҕэрдэбитин тириэрдэбит. Ол эрэн оттон бүгүн биһиги биллэриилээхпит. Бу техническэй үлэ ыытылларынан сибээстээн Дьокуускай куоракка уопсайынан бу улахан куораттарга Нерюнгри буоллун, Мирнэй буоллун, Ленскэй буоллун бүгүн оттон бу күөх экранынан уонна араадьыйанан биһиги иһиллибэппит, көстүбэппит. Ол эрэн эһиги биһиги не сыһыарыннан истиэххитин, көрүөххүтүн сөп буолар диэн бука барыгытын биһиги ыҥырабыт. Ото бүгүн санатабыт номнуо бэс ыйын ахсыс күнэ. Бүгүн оттон туох күнэ диир болаххытына бүгүн күндү биһиги истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит Аан дойдуга океан күнэ бэлиэтэнэр, ону тэҥэ дойдубутугар социальнай үлэһит күнэ. Онон бу эйгэҕэ үлэлиир биһиги истээччилэрбитин, көрөөччүбүтүн барыгытын ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Чахчы даҕаны сүрдээх эппиэтинэстээх үлэҕэ сылдьар дьоммутугар биһиги ситиһиилэри баҕарабыт. Миша, то төһө үчүгэйдик кынньанныҥ, үлэҕин аҕынныҥ да? Наһаа үчүгэйдик кынньанным. Аха. Хас биирдии киһиттэн бу курдук өрөбүлүн сүрдээх үчүгэйдик атаарбыт буолуо диэн мин эми эрэллээхпин. Эн курдук дии. Мин курдук. Дьэ наһаа үчүгэй. Оннуттан көрөөт даҕаны, истээт даҕаны дьон дьэ туох онуннааххыт диир буолуохтааххыт, онон эһиэхэ сонуннары тириэрдэбит. Россия бырабыылыстыбата Уһук Илин гектара программа кыттылаахтарыгар сири болдьоҕу иннинэ бас билиигэ биэриэххэ сөп диэн быһаарда. Маныаха бу учаастакка ипотека дуогабарын баттаспыт буолуохтаах. Бу туһунан Илина Хайыннары министиэрстибэтэ иһитиннэрэр. Билиҥҥи туругунан дьон чэпчэтиилээх ипотеканы ылара сатаммат эбит, тоҕо диэтэххэ кредити залогунан хааччыйыахха наада. Икки Уһук Илин программатын ситимниир соруктаахпыт гектар ылбыт дьон сирдэрин бас билиигэ биэс сылынан ылаллар. Бааннар, бааннар оннук учаастагы залогка ылбаттар диэн биэдэмистибэ салайааччыта Александр Козлов этэр. Кредиккэ дьиэ ылар дьоҥҥо оннук учаастагы бас билиигэ эрдэ биэриэхтэрэ. Россия киин быыбардыыр хамыыһыйата Саха сирин быыбардыыр хамыыһыйаларыгар 30 мөлүйүөнтэн тахса солкуобайы төрүт сокуоҥҥа уларыйыыны киллэриигэ куоластааһыны тэрийиигэ ыытта. Ороскуот үксүн куоластыыр дьон учаастакка диэри көттөллөрүгэр буолуоҕа диэн киин хамыыһыйа председателин солбуйааччы Николай Булаев этэр. Уопсайа быыбары тэрийиигэ 14 миллиардтан тахса солкуобай көрүллүбүт. Ону таһынан 110 миллион солкуобай федеральнай былаас органнарыгар ыыппыттар. Манна дипломатическай бэрэстэбиитэлистибэлэр, консульстволар, байыаннай чаастар киирэллэр. Республикаҕа ойуур баһаардыр үөскээһиннэрин сэрэтэр ыаллаах бэсиин бэһис отутус күннэригэр баһаартан сэрэттээх буолуу ураты эрэһиимэ олохтонно. Бу туһунан Саха Республикатын баһылыгын уонна бырабыыталыстыбатын дьаһалтатын пресс-службата иһитиннэрэр. Бу кэмҥэ олохтоохторго ойуурга сылдьан кутаа уоту оттуу уонна кураанах оту уматыы бобуллар диэн этиллэр. Россия ыксаллаах быһыыга-майгыга министиэрстибэтин республикатааҕы салаата ис дьыала уонна экология министиэрстибэлэрин кытта тэҥҥэ ойуур баһаардара тахсыыларыгар буруйдаахтары булууга уонна эппиэтинэскэ тардыыга үлэлэри ыытыахтара. Саха сиригэр өссө 78 киһи коронавируска сутулунна. Бу туһунан суһал штаб иһитиннэрэр. Ол курдук 61 киһи Дьокуускайга, 7 киһи Мэҥэ Хаҥаласка, 6 киһи Намҥа, 4 киһи Мирнэйгэ ыалдьыбыттар диэн иһитиннэриигэ этиллэр. Ыалдьыбыт дьону балыыһаҕа киллэрэллэр. Коронавирус туруоҕуттан ыла Саха сиригэр 2531 киһи ыарыйда. Коронавирустаабыт дьонтон 633 киһи сибикитэ суох ыалдьар, кинилэр бары дьиэлэригэр эмтэнэллэр. Бэс ыйын сэттис күнүнээҕи туругунан 16 киһи ыарахан туруктаах. Саха сиригэр коронавируһу утары үлэҕэ эбии 2 миллиард солкуобай Владимир Путин дьаһалынан көрүлүннэ. Бу туһунан экономика министиэрстибэтэ иһитиннэрэр. Федеральнай бюджеттэн 1 миллиардтан тахса солкуобай уонна республика бюджетиттэн 688 солкуобай мөлүйүөн солкуобай көрүлүннэ. Чуолаан медицина уонна социальнай үлэһиттэригэр эбии төлөбүргэ 1 миллиардтан тахха солкуобай барда диэн иһитиннэригэ этиллэр. Эбии харчы ИВЛ аппаратын, мааска, тыас атыылаһыга ыыттылар. Бу үптэн өпсө обсерваторы, медицина үлэһиттэрэ олорор гостиницаларын хааччыйыыга ыыттылар. Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университекка төлөбүрдээх үөрэх сыаната 2019 сыллааҕыттан үрдүө суоҕа. Бу туһунан университет иһитиннэрэр. Коронавирустан сылтаан сорох дьиэ кэргэн ыарахан балаһыанньаҕа киирбиттэриттэн университет быйыл үөрэх сыанатын үрдэппэт диэн экономикаҕа проректор Герасим Павлов эттэ. Коммерческай миэстэҕэ киирэр устудьуоннар чэпчэтиинэн туһаналларыгар биир кэлим экзамен орто баалын куоһарбыт буолуохтаахтар. Ону таһынан үөрэх кредитин туһаныахтарын сөп. Эһиги сонуннары иһиттигит, болҕомтоҕут иһин махтанабыт. Саха сиригэр халлаан туруга. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэринэн бүгүн сарсыарда киин улуустарга Бэрдьигэстээххэ 13, Намҥа 15, Покровскайга 14 градус сылаас. Илин эҥэр улуустарыгар Аммаҕа, Кириэс Халдьаайыга, Чурапчыга 14, Бороҕоҥҥо, Майаҕа 7, Ытык Күөлгэ 15, Уус Майаҕа 13 градус. Соҕуруу Алдаҥҥа 16, Нерюнгрига 11, Бүлүү сүнньүнэн Бүлүүгэ, Үөһээ Бүлүүгэ, Ньурбаҕа 15, Сунтаарга 17 градус. Өлөн ылын тардыытынан Эдьигээҥҥэ, Сангаарга 16, Арҕаа улуустарга Миирнэйгэ 15, Ленскэйгэ 11, Өлүөхүмэҕэ 18 градус. Халаман Дигир улуустарыгар Зырянкаҕа 18, Орто Халымаҕа 20, Черскэйгэ 17, Уус Ньараҕа 11, Хонууга 8, Белай Гораҕа 19, Чокурдаахха 10 градус. Дьааҥы улуустарыгар Баатаҕайга бүгүн сарсыарда 18, Баатаҕалыытыгар 13, Депутатскайга 16 градус. Хотугуларга Өлөөҥҥө 4, Сааскылаахха, Тиксиигэ нуу. Дьокуускай куоракка салгын температурата билиҥҥи туругунан 15 градус сылаас, салгын баттааһына 747 миллиметргэ тэҥ, соҕуруулуу илинтэн сөкүүндэҕэ 2 метр түргэннээх тыаллаах. Бүгүн күнүс 24-26 градус сылаас буолара сабаҕаланар. Саха сирин арктическай оройуоннарыгар бэс ыйын ахсыс күнүгэр бүгүн ардах уонна инчэҕэй хаар түһэрэ күтүллэр. Бу туһунан МЧС пресс-службата иһитиннэрэр. Илин оройуоннарга үгүстэргэ уонна күнүһүн соҕуруу улуустарга этиҥнээх ардах түһүөҕэ. Өрөспүүбүлүкэ арҕаа өттүгэр, хотугулуу арҕаа сөкүүндэҕэ 15-18 метр түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күндү истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит биһиги эһигини кытта өрүү аһаҕас эпииргэ үлэлиибит. Онон дьэ бүгүҥҥү үтүө сарсыардаҕытын эһиги хаартыскаҕа түһэрэҥҥит ыытыаххытын сөп буолар. Оттон кэллилэр даҕаны биһи Төһө кыах баарынан көрдөрөн иһиэхпит. Ити халлаан күөх телевизор кытыытыгар хуруллан турар. 8 964 448 88 18 бу ыытаргыт барыта буор босхо. Оннотон туох эрэ этиилэрдээх, ханаалаах, баҕа ханаалаах буоллаххытына 32 11 66 32 00 66 нүөмэргэ эрийэргитин олох диэн умнумаҥ. Оннугуттан инньэ диэн тураммыт биһиги биэрэбитин салгыы табыт. Онуттан биһиэхэ манна илдьиттэр кэлэллэр. Ол курдук үтүө сарсыарданан радио үлэһиттэрэ бүгүн мин төрөөбүт күнүм. Баһаалыста бу ырыа көрдөспүттэрэ эрэ биһи ырыаны билигин туруора кыахпыт суох. Удачный куораттан Анатолий биһиги төрөөбүт күҥүнэн эҕэрдэлиибит. Уруй айхал дорҕонноох дорообо буоллун радио үлэһиттэригэр уонна Сахам сирин сайаҕас дьонугар бүгүн бииргэ үлэлиир күн аайы WhatsApp нөҥүө сүбэ-ама биэрэр күндү дьоммун эҕэрдэлиибин. Аналлаах күҥүтүнэн баҕарабын тус олоххутугар дьолу, тапталы, доруобуйаны, элбэх ситиһиини, ыраас халлааны, эһиги куруук ыраас дууһалаах, көрсүө сэмэй майгылаах, үтүө санаалаах дьон эрэ арыаллаатыннар диэн эҕэрдэни кытары Усуйаанаттан Александра диэн Ото көрөр Миша бу үтүө сарсыарданан биһи кыһыммыт төннөн кэлбит Анаабырга диэн ити хаартыска ыыппыттар. 66 тоҕуһуонунан бүтэр. Анаабырга олох хаардаах турар эбит бу билигин даҕаны. 66 тоҕуһуон диигин дуу? Аха, 66 тоҕуһуонунан бүтэр. Хэттени түөт мүнүтээхите ыыппыттар. Бу кэлбит. Аха, Бу итини көрүөххэ. көрүөххэйиҥ эрэ. Ити Анаабырга билигин маннык эбит. Анаабырга Бүгүн билигин бу. Бэс ыйын ахсыс күнэ бүгүн. Хэптэ оттон Анаабырга бу хаардаах турар. Ити курдугуттан эһиги хайыҥы хассыардаҕытын ыытыҥ, эһиги улуускутугар билигин хайдах күн-дьыл турарый, ону барытын отто биһиги көрөн иһиэхпит. Биһиги истээччи маны бүгүн хассыарда 6 чаас 32 мүнүүтэҕэ түһэрбит. Ити бар. Ол чаһыытайын барыта хурулла сылдьарабыт, онон биһиги бу хаартыскалар дьиҥнээх буолара, уонна бүгүн маннык буолара дьиҥнээхтии туоһулуур. Оннук. Ото бүгүҥҥү сайыҥҥы хассыарда эфирбитин хайыҥҥы хассыарда туһунан ырыаннан саҕалыаххайыҥ диэн бука баргытын ыҥырабыт. Онон сэргэхсийиҥ, биһигини кытта бииргэ буолуҥ. Сайыҥҥы сарсыарда салаллан сандаарыда күөрэгэй ыйрыта көҥүлгэ таласта сибэкки сыыга сэгэйэ хамсаата сокот хонууга суһумну оонньоото сибэкки сыыга сэгэйэ хамсаата сокот хонууга суһумну оонньоото. Уота халлааҥҥа күлүм уолун эппэр, Диримнэс долгуҥҥа дьиэрэҥкэйин тэптэр. Сибэкки сыыга сэгэйэ хамсаата, Соппот хонууга сумну оонньото. Сибэкки сыыга сэгэйэ хамсаата, Соппот хонууга сумну оонньото. Өстөбө чэлгийдэ, күөҕүнэн күөгэйдэ, сылаастык илгийдэ, сиккэр тыл сипсийдэ. История биир күнэ. Бүгүн бэс ыйын ахсыс күнүгэр аан дойдуга океан күнэ бэлиэтинэр. Ону тэҥэ дойдубутугар социальнай үлэһит күнэ. Онтон дьэ история быыһын сэгэтэн көрөр буоллахха, бу күн 1786 сыллаахха Нью-Йорк куоракка аан бастаан мороженое атыылаабыттар. Аа, дьэ то билигиҥҥи маннык куйаас кэмҥэ дьэттон хаамай дьэ тымныы мороженое ааттаах, абыраллаах. Аха, то салгыы ылан көрөрөй буоллахха, 1815 сыллаахха Польша Россияҕа холбоспут. 1824 сыллаахха Ноа Кашин диэн ааттаах киһи таҥас сууйар массыынаны айан патыан ылбыт. Тыы, эмиэ олох наадалаах билигин оттон үгүс сирдэргэ бу таҥас сууйар массыыната суох дьон табыллыбат дим. 1829 сыллаахха Ливерпульга бастакы муниципальнай бассейн аһыллыбыт. 1869 сыллаахха Чикаго олохтооҕо Айвс МакГафни пылесос айан патыан ылбыт. Тыый олох. Истэрээн көтөр олох. Пылесоспут эмиэ. Барыта олох билиҥҥи кэмҥэ наадалаах туох барыта бэсиин ахсыс күнүгэр айыллар эбит. 1912 сыллаахха Лос-Анджелеска Универсал киностудия тэриллибит. 1946 сыллаахха суруналыыстар аан дойдутааҕы тэрилтэлэрэ тэриллибит. 1963 сыллаахха Америка кардиологтара табаҕы утарар компанияны саҕалаабыттар. 1972 сыллаахха экраҥҥа Леонид Гайдай «12 стульев» диэн киинэтэ тахсыбыт. Сүрүн оруолларга Арчил Гамиашвили, Сергей Филиппов, Михаил Пуговкин уһуллубуттара. Оттон оҕо сылдьан хадара мультик аҕайаҕа да буолуо Диснейлен били тиийэн музыката тиийэн кэллэҕинэ бука бароттон киэһэ онор кэтэһэрбит били сериаллары курдук оҕолор күүтэр этибит. Ол курдук ото бу 1984 сыллаахха Дональд Дак Дисней мультигын геройун Америка киноактердарын гильдиятыгар бочуоттаах чилиэнинэн ылбыттар эбит. Оннук эмиэ буолар эбит. 1998 сыллаах СССР кооперация туһунан сокуон ылбыттар. Ото бүгүҥҥү күҥҥэ төрөөбүт күннээхтэр эһиги баар буолуохтааххыт, истинник эҕэрдэлиибит, доруобуйаны, куруук үөрэ-көтө сылдьыҥ, онно эһигини үтүө дьон тулалаатыннар диэн баҕа санаабытын тириэрдэбит уонна оттон бүгүҥҥү күҥҥэ эһиги ханнык биллэр дьону кытта күн сирин көрбүккүтүй? 1810 сыллаахха немец композитор, музыкальный критик Роберт Шуман. 1837 сыллаахха худуоһунньук, портретист Иван Крамской. 1920 сыллаахха летчик, истребитель, үс төгүл Сэбиэскэй Союз геройа Иван Кожедуб. 1951 сыллаахха рок ырыаһыт Бонни Тайлер. 1977 сыллаахха рэп толорооччу, продюсер Канье Уэст төрөөбүт күн эбит. Дьэ ити курдук оттон бу күн историяны биһиги эһиэхэ анаан ырдаттыбыт. Онтон салгыы, оттон дьон эргэ оттон үксүлэрэ да кэтэһэр буолуохтаах. Сулустар тугу кэпсииллэрин. Сулустар кэпсииллэр. Сулустар биһиэхэ бүгүн эмиэ кэпсииллэр, хой бэлиэттэн хаҕалыыбыт, туора дьон олоҕор орооһума, суолга-иискэ сэрэхтээх буол, аһыы утахтан дьалы туттарыҥ ордук буолуоҕа, солуута суохтан долгуйума, санааҕын түһэримэ. Сөп. Оҕустарга киирэбит, туохха да саарбахтыы, туохха эрэ саарбахтыыр буоллаххына, туттунарыҥ ордук. Босхоҕо сөбүлэһиэх иннинэ үчүгэйдик толкуйдан, үп-харчы боппуруоһун көтөхпөт ордук. Игирэлэр болҕойобут спорт эйгэтигэр сыһыаннаах буоллаххына кыайтарыы күүтэр. Ол эрэн мантан санаа түһүүтүгэр ылара сатаммат, уруулга сэрэхтээх буол. Рактарга тугэтэллэри дьон албыныгар киирэн биэримэ, сымыйа сурахха итэҕэйиэҥ иннинэ үчүгэйдик бэрэбиэркэлээ. Күн икки саҥарыгар эн интэриэскин толору тардар киһини кытта көрсүһүү күүтэр. Хахайдар саҥа саҕалааһыны саҕалыыртан туттунар ордук буолуоҕа, өр кэмҥэ өйгөр таһыдьыбыт былааҥҥын олоххо киллэрэргэр табыгастаах күн үүннэ. Бэйэҕэр эрэлгин хаһан да сүтэримэ. Онтон кыыс бэлэлээхтэргэ тугу этэллэрий? Сарсыҥҥы күҥҥэр эрэлгин хаһан да сүтэримэ, наадата суох малга-салга харчыгын бараама, доҕотторгор төһө да эрэннэргин, олоххун бүтүннүү кэпсээмэ. Ыйааһыннар, чугас киһиҥ баҕа санаатын күлүү-элэк оҥостума, төрөппүттэргин, аймахтаргын кытта алтыһаргар худургу буолаһата. Скорпион, скорпионнарга киирэрэй буоллаххаан эн эппиэтинэскэр олус интэриэһинэй эбээһинэс бэриллиэҕэ. Саҥа саҕалааһыны саҕалаама дииллэр. Охчуттар болҕойбут. Чугас доҕоргун кэлэтиэххин сөп, ол эрэн бу алҕас быһыыттан сылтах булан киниэхэ тымтык сыһыаннаһыма. Тымтыктык сыһыаннаһыма, ыраас санааҥ барытын халбарытыаҕа. Чубукуларга тугу этэллэрий күҥҥүн төһө кыалларынан сынньалаҥнык атаар кыһалҕа үөскээтэҕинэ, уопуттаах дьонтон туһалас. Олус үчүгэй күн күрүлгэннэргэ үүннэ, элбэх дьыаланы быһааран, сүргэн көтөҕүллүө, санаан чэпчиэ. Сынньанарыҥ быыһыгар налыйан хаалыма. Уонна оттон түмүктүүр бэлиэҕэ киирэбит. Балыктар туора дьон олоҕор орооһума, харчыга сыһыаннаах боппуруоһу тыыппакка, аһаҕас хаалларарыҥ үчүгэй буолуо диэн этэллэр. Ити курдук оттон хас биирдии бэлиэлэринэн биһиги сулустар тугу кэпсииллэрин иһитиннэрдибит. Бүгүҥҥү күҥҥүт бука барытыгар наһаа олох туһалаахтык, интэриэһинэйдик саҕаланнын диэн баҕа санаабытын тириэрдэбит уонна Миша эмиэ туруоххар өрүт маннык хайааччыбыт дьэ Тураммыт туох баар били ааспыт нэдиэлэҕэ туох эрэ хомойуулар, хоргутуулар, баар эбит буоллахтарына туох эрэ санаа баттыктаах сылдьар буоллаххытына ону барытын оттон киэр илгэн кэбиһиҥ. Түмэр идэлээх буолааччыбыт. Онон буоллаҕына хадара бу манна биһиэхэ биир Амма мээндигититтэн эҕэрдэ ыыппыттар үчүгэй баатык. Ону хаартыскабытын биһиэхэ тыбыр режиссер көрдөрүөҕэ сотору кэминэн. Бу ыыппыттар ону маннык диэбитэ. Коронавирус бу коронавируһунан ыалдьааччы ахсаана аҕыйаан эрэр миин үөрдэр диэн судьуйар. Онон чахчы даҕаныттан бу маннык дьаан-дьаһах биһигини бу хадара күн ахсын дьиэбитигэр хаайан олорор ыарыы сотору кэминэн бүтүө. Бу биһиэхэ хадара барыта ыарахан турук барыта сотору кэминэн барыта бүтүө диэн маннык бииргэ маннык өйбүтүгэр түмэн кэбиһиэххэ. Уонна ол куһаҕаны барытын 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 ылан олох. Хоох оҥорон кэбиһэбит олох. Туох да куһаҕан эһиэхэ хаһан даҕаны һыстыбатын барыта ыраас эрэ кэлэ турдун. Уонна манна өссө биир наһаа үчүгэйдик хоһоон ыыппыттар. Ыксаатахха туох да хатаммат, ырыа да искиттэн тахсыбат. Чахчы оннук дии. Толкуйунан оргууй сылдьаҥҥын, тобулуоххун сөп санааларгын. Куттаннахха көстүбэт буолар, көстөр кэтит халҕаһа аанын, өйүҥ хаата бүөлүү сабыллан, өһүллэр мэйииҥ ыга бааллар. Онон наҕылыйа туруохха, оттомноохтук сиэрдик туттуохха, бытаарбакка да тигиниэххэ, бэрт да холкутук тэриниэххэ, санааны үрэйэ ыспакка, санаабыт хоту хардыылыахха, ырыа аргыстаах мичээринэн, ымыылардыын тэҥҥэ ыллыаҕыҥ диэн күндүлүүнэ хоһоонун ыытар. Наһаа үчүгэй хоһоон эбит чахчы даҕаны хадара билиҥҥи кэмҥэ олох саамай үчүгдүк түбэһэн кэлбит курдук. Оттон биһи хасара турбучча кыратык эмиэ хамсаныахха. Биһи аныгыскы холбонуутугар да бириэмэ баар курдук, ону маныхаттан биһи өрүү да буоларын курдук били Светланабыт дьарыгыттан миэхэ халыыбы. Чара. Бүгүн сэрээккэни ыытар Михаил Сергеев. Ой, нихте муутааттан биһи көрөөччү бээлэр даҕаны хастарда утуйан туран бараннар Хас биирдии киһини оҥоруохтаах дии. Аны биһи ыспытын ититэбит. Диэн бастаан. Уон ититэн баран маннык тэйиттэхпитинэ сүбэ маннык сылаас энергия биһитини ытыспыт бу икки баара маннык биллиэхтээх. Бу манан буона имитэбит кулгаахтарбытын. Олох кини методикатынан араас искээдэр болор. Олох Светланабыт методикатын илдьэ олох онно манна барытыгар тиийбит олох буолар. Уонна маннык хүннүгүтүн иһилтаарын диэччи Дии. Маннык эмиэ имэриэбит сүнньүбүтүн эмиэ. Уонна туох бары куһаҕаны барытын аммытан тэбиибит. Уонна төбөбүтүн чэргитиэххэ дии. Илиибитин өттүппүтүгэр уурабыт, уонна төбөбүтүн эрийэбит бастаан уҥа өттүгэр эрийиэххэ. Биир, икки, үс, түөрт, биэс. Төттөрү бардыбыт. Биир, икки, үс, түөрт, Биэс олох тыым уоҕа тыаһырды. Өр хамсаммата оҕо. Ол иһин бу хастара тура мадьыкыдьы хамсаныахтарын баарыахтара иллэбитин эрийиэххэ. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, төттөрү эрийэбит. Биир, икки, үс, түөрт, биэс. Аны маннык илиибитин эмиэ түкпүтэр туппаппыт бу үөһэ иккитинэн тутуохха, оны маннык хүннүбүтүн, хүннүбүтүн дүүлэ. Көхсүбүтүн эрийиэххэ. Биир, икки, Ровно маннык эрэ кимге кацкан Икки, үс, түөрт, биэс. Аны дьэ били ол далбаатыыбыт илиилэрбитинэн тутар-таары. Били Валерийбит көдөрөөччү дии чуйбаатык. Чааскыбыт суох. Ол иһин бэйэбит чааска оҥостор. Ага, тута чааскыта ханды көдөрө. Бырааттыаха биир, икки, үс, түөрт, биэс, биир, икки, үс, түөрт, биэс, биир, икки, үс, түөрт, биэс, биир, икки, үс, түөрт, биэс. Аны дьэ билэбин хаама хөбүлүүр хамсаныым ханныгыты? Олу хаама миша фирменнэй хамсаныыт. Өттүктэрбитин. Өттүкпүтүн эриэбит. Биир, икки, үс, түөрт, биэс. Биир өттүгэр бардыбыт. Биир, икки, Үс, түөрт, биэс. Олох чугаһаа диэтилэр. Онуттан дьэ атахтарбыт атахтарбыт сүһүөхтэрин эрийэр буоллахпыт эмиэ биир биэстиитэ араас өттүлэригэр дии. Барыта үчүгэйи ханы-ханы оҥоруоххутун наада. Биһиэхэ бу туһалыа диэн тураҥҥыт мээнэ буота. Биир, икки, үс, түөрт, биэс. Уонна дьэ атахпыт түгэҕин бу эрийиэххэ эмиэ биир, икки, үс, түөрт, биэс. Биир өттүн эрийэбит. Биир, икки, үс, түөрт, биэс. Бу дьэ сүөхтэ битин биһиги уһууннартаатыбыт, онон дьэ барыгытыгар сүрдээх үчүгэй буолуохтаах. Маннык эппитин үчүбэтик имэринэн биэриэххэ. Туора маннык кырата хин бир өрөбүллэргэ киһи төһө да хынньаннар хаддара туора маннык ыгылыы баар курдук буолааччы дии. Онтугатын олох тэбииргитин умнуман да олох. Олох хомуйа-хомуйа тэрээн диэхтээхпит барытын. Чэ, үчүгэй буоллубут дии. Хадара уһугуннубут диэн курдук буолла. Биир истээччи эппитэ, дьиэҕэ күнү быһа олордохпуна эбэтэр һынньанабын диэн һыттахпына төбөм ыаддьар диэбитэ. Ол аатыттан халгына тиийбэт буолар буллаа диэбит да. Сеп ото билигин биһиги салгыы Анна Барашкова бэйэм бэйэбэр диэн ааттаах ырыатын быстах истиэххэ онтон бу ырыа историятын туһунан билиэхпит. Халыҥ бэйэм бэйэбэр хааллардым ыраах кэннибэр Тыһырсыбыт харахтары Эйдэспэт хаҕыс тыллары Барытыгар кута буолан Умайарбыттан куотунан Халыҥ күүспүн ордорунан Сэниэбин харыстаан Бэйэбэр бэйэм хааламмын, санаабын сааһыланаммын, уһунун киэҥин таламмын, өс санаам сайҕанын. Куһаҕанын умна сатаан, үчүгэйин талан ылан, сырдыкка эрэ Ити курдук бэйэм бэйэбэр хааламмын дьэ диэн ааттааҕырын истэн аастыбыт. Оттон бу ырыа историятын туһунан билигин биһиги билиэхпит. Онон эдэр ырыаһыты биһиги билигин аһаҕас эпииргэ таһаарабыт. Дьэ кини толоруутугар эһиги бу ырыаны эмиэ истибит буолуохтааххыт. Оннук ону бу ырыаны мин хыспаппылахпына биһиги бу билигин холбонор ырыаһыппыт. Кини үрдэл саха ырыатын бириэмэтигэр эмиэ киирбитэ дии. Киирэн. Ол курдук биһиги дьэ уруйдай халы бүгүн хастарда бэнидиэнник ааттаах эрдэтин Айсаны кытары көстөбүт. Айса үтүө хастарданна. Үтүө хастарда. Үтүө хастарданан. Сахам сирин дьонугар, телевизоры көрөөччүлэри, радиолары истээччилэри уонна эһиэхэ эрдэһиттэргэ эмиэ эҕэрдэ буолуохтун. Наһаа үчүгэй. Айса бастаан бэйэҥ тускунан кэпсээр, манна оттон дьон эргэ хаһан баҕарар дьону көрдүлэр даҕаны бу хантан төрүттээх кыыһый бэйэтин туһунан кэпсиэ дуо диэн интириэһиргээччилэр. Мин бэйэм аатым Айталина Седалищева диэммин, ол эбэтэр ыллыыр псевдонимым Айса диэн. Бэйэм былаана Амма улууһун Болугур нэһилиэгиттэн сылдьабын. А так төрөөбүт дойдум Чурапчы улууһун Болтоҥо нэһилиэгэ буолар. Аҕам онтон төрүттээх. Онтон Аммаҕа көһөн баран, Аммаҕа оттон оскуолабын бүтэрэн, оҕо сааһым онно ааспыта. Амма Болугуругар. Бэйэҥ бу билигин ханна бааргыный, тугунан дьарыктанаҕыный? Мин билигин оттон бу куоракка баарбын, бу аҕыйах хонугунан дойдубар тахсыахтаахпын Аммаҕа. Пока бу карантинынан дьиэбэр олоробун. Сеп уонна те үрдэлгэ киирбит бэйэм бэйэбэр диэн ааттаах ырыаны Бэйэбэр бэйэм. Бэйэбэр бэйэм хааламмын диэн оттон бу ырыаны бука бары сөбүлүү истибиттэрэ. Бу ырыа историятын туһунан баһаалыста кэпсээрэ. Бу ким ырыатай, тоҕо чуолаан бу ырыаны талан ыллаабыккыный? Бу ырыаны 2018 сыллаахха Чурапчыга, Чурапчыга эбээтигэр конкурс буолбута. Биһиги бары сөбүлүүр, таптыыр, ытыктыыр мелодисткабыт Анна Барахова биэһэн саастаах үбүлүөйүгэр ырыа күрэҕэ буолбута. Сергучевтар Сибээспит барда быһылаах. Кэпсиир, кэпсиир. Саҥата барда ду. Саҥата барда быһылаах. Ибээс баар курдук эрээри хаҥа иһиллибэт. Айса иһиллэбит биһиэхэ? Биһиэлэр буолуохтаахпыт. Кини хаҥата кэлбэт. Бу телевизор хаҥата иһиллибэт быһылаах. Ити тугунан улаатынарын көрөҕүн да. Анан буолбатаҕа. Бу Да? экраны. Аха. Хомойуох иһин биһи сибээспит олох хайда эрэ буолла, ону биһи айсаны олох истибэппит туох диир эбитэ буоллар. Тоҕо бу кэпсии олорон ханна баран хаалбыта буоллар дьэ. Маны ламмын улаатынара мин көрөххө былыргылыы били дистанционҥа бааргын да оһоххом диэн. Олох баттаам олор. Хаҥаран көрөрөсө. Оо, хабит. Оо, хабит олох. Оо, олох иһин. Хомойуох иһин биһи олох ибээспит быстан хаалла айсаттан эн биһигини истэр буолахына бүгүн хастады биһиэхэ холбоммуккар биһиэхэ махтанабыт. Сотору кэминэттэн сибээспит үчүгэй буолан баҕар эмиэ тэдиэһэрдиэхпит. Онуоха да көннөрө сатыахпыт биһиги. Онуттан эйиэхэ ситиһиилээх күнү, Айса. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Өссө эрийэн көрүөхпүт. Санаабытын түһэрбэппит, ото техника аата техника инник эмиэ буолар. Онтон дьэ хайаан даҕаны тохтор кэмнэн үчүгэй буоллаҕына биһиги эмиэ эрийэн тиийэхпит. Илдьиттэрбитигэр киириэххэ Миша, илдьиттэргэ дьэ манна туох кэлэри, сарсыардаларын дьэ дьон хайдах көрсөллөр эбиттэрий? Дорооболоруҥ диэбиттэр НВК кэлиҥҥи сылга наһаа тубуста, биһи тыа дьоно наһаа махтанабыт, аралдьыйабыт диэн телевизор диэн, радио диэн, вируһунан өссө тубуста, махтал халайааччыларга диэн этэллэр Чурапчыттан элбэх оҕо эбээтэ ыытар эбит. Наһаа Күндү наһаа мааны принцессаны Миланы үс сааһын туолбуккунан эҕэрдэлиибит дьоллоох оҕо сааһы элбэх оонньууру доруобай буол туһа киһитэ буола улаат диэн эҕэрдэни кытары Ганя, Даниил, Анастасия, Венедикт Дьячковскайдар бүгүн сырда эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Ньурба улууһун Антоновкатыттан биһиэхэ былыттаах күн буолла диэн иһитиннэриилээх илдьиттэрэ кэлбит. Бу көр бу былыттаах күннэрин биһиэхэ туһа түһэрэн ыыппыттар. Сүрдээх үчүгэй. Төһө да былыттааҕын иһин хайдах да халлаан сүрдээх үчүгэй хассыарданы биһиэхэттэн түстүүр баллаа дии. Главней всего погода в доме диэн Лариса Долина мээнэҕэ ыллаабатаҕа. Бу хүрбэбиэс нулук киэ көрөрө наһаа сүдэ хассыарда эмиэ урукку хобордооххо алаадьы сырылата тураллар эбит. Үтүө хассыарданан бу алгыстаах алаадьы буһаролоробун. Бүгүн сиэммит Наташа экзамена Томскайга эмчит идэтигэр үөрэнэр Ситиһиини баҕарабыт диэн эбээлээх эһээтэ бу сарсыардаттан кыһалланнар бу алаадьылаабыттар көрүҥ эрэ бу. Аа, үчүгэйди. Сарсыардаттан дьэ дьиэ ыта алаадьы ыһытынан дьэ тунуйбут буолуохтаах. Өссө салгыы барабыт. Сахаччы буспут алаадьы диэн үчүгэй Ааны татуону барыалаах дии. Аха. Бу олох биир хурияман бүппэттэр эмиэ бааллар эбит. Эҕэрдэ дииллэр, ыһыахха тугу былаанныыгытын ВК-лар дииллэр. Ол курдук дьэ аныгыскы нэдиэлэттэн биһиэхэ бу үрүн тунах ыһыаҕа көрсө биһиги ханаалбытыгар дьэ үгүс биэриилэр тахсыахтара. Саха эстрадатын артыыстарын кэнсиэртэрэ кытары баар буолуоҕа. Уонуттан бэс сиинһибэ биирес күнүгэр биллэрин курдук биһигиттэн республикабытыгар ыһыах күнүн бэлиэтиибит. Бу күн дьэ онлайн биһиги ыһыаҕы бу алгыһын истиэхпит, алгыс үтүө тылларын бэйэбитигэр иҥэриниэхпит. Онон дьэ бэс сиинһибэ биирис күнүгэр саха телевидениетыгар быйылгы ыһыахпыт онлайн форматынан буолуоҕа. Тый, онон тон Саха национальнай көрдөрүһүнэр компанияны кытары бииргэ буолаарыҥ. Оттон бэт түргэн үлүгэрдик рекламабыт Миша буолан эрэр эбит. Аха, онон билигин биһиги кылгас тохто дьэһэҥээрдибит. Дьэ, уһуктан хэҥээрбит буоллубут. Оттон бэҕэ тилдьиттэргитин күндү истээччилэрбит уонна көрөөччүлэрбит биһиэхэ салгыы даҕаны бу билигин экраҥҥа көстөн турар нүөмэргэ 8 964 428 88 18 нүөмэргэ ыытаарыҥ. Биһиги оттон эһиги хаартыскалаах дьиттэгитин эмиэ көрөммүт сүрдээн диэн үөрэбит. Олох оҕо курдук үөрэбит. Аха, наһаа үөрэбит уонна бар дьоҥҥо көрдөрөргө бэлэммит. Биһигиттэн ханна да тэйимэҥ, өссө интэриэһинэй холбонуулар баар буолуохтара. Онон чэй иһэн кэлиэххитин сөп билигин. Оттон иһэн кэлиэххитин бу илдьэ кэллиннэр чэйдэри. Оннук. Өссө биирдэ үтүө сарсыарданан күндү Сахабыт сирин олохтоохторо биэрибитин биһиги салгыы ыытабыт. Оттон бүгүн биһиги Мишалыын иккиэн эрэ буолбатахпыт. Биһигини кытта тэҥҥэ өрүүтүн бииргэ буолар биһиги биир идэлээхтэрбитин эһиэхэ санатабыт. Ол курдук билигин режиссер эһигинниин Юрий Чекуров баар. Телевидениенан биһигини киэҥ эйгэҕэ Мария Новгородова таһаарар. Редактор Альбина Тарабукина. Уонна биһиги салайааччыбыт Николай Бестинов бүгүҥҥү бэнидиэнньик хассырытын биһигинниин, эһигинниин бииргэ көрсөбүт. Онон бэс ыйын ахсыс күнэ хаҕаламмытынан өссө төгүл барыгытыгар тиийистиҥ. Эҕэрдэ болохтун сүрдээх үчүгэй күнүүннэ. Хадар киһи астая тураман ким эрэ киниэхэ установка биэриэхтээх дии билэмэн нууччалайтан кэстим билэмэн биэриэхтээх мата киһиэхэ дии бүгүн эйиэхэ үчүгэй күн диэтэхтэринэ хардара чахчы хасырытан үттэн тыл иһиттэххинэ күнүн табыллар курдук буолар. Дьонон күндүстээччилэрбит, көрөөччүлэрбит бүгүн эһиэхэ сүрдээх ситиһиилээх, умнуллубат үтүө-мааны күн үүннэ. Аха, оттон Миша, сыыппаралары дьон сыыппараларыгар бээлэригэр наһаа чугас сыыппаралардаах буолаллар хэп. Тоҕо эрэ дьон үгүстэрэ буолла аҕыс чыһыланы наһаа хөбүлүүллэр. Бу буоллаҕына куйаара биллибэт чыһыла дииллэр. Восьмерка, бесконечность диэн этэллэр хэп. Аха, наһаа ити чыһыларын тоҕо эрэ хөбүлүүллэр уонна хэттэ чыһылан эмиэ бу ситиһии төрдө диэн этэллэр. Бастакыны хөбүлүүллэр уонна 13-тэн тоҕо эрэ куттанналлар дьоннор квартираларыгар игин 13 нүөмэри эмиэ ылаллар. Оттон ийэ холобур ханнык чыһыла чугаһый? Холобур ити маннык бээтинсэ 13 күнэ диэн олох оо бүгүн олох куһаҕан күн абааһы күнэ дииллэр дии. Тоҕо эрэ миэхэ бээтинсэ 13 күнүгэр олох олох үчүгэй табыллабын. Хаамай дьоллоох күнүҥ буолар. Хаамай дьоллоох күнүм ол буолар. Аха. 13 чыһылан 13 чыһылаан чыһыл. Оте эн күндү истээччи көрөөччү ханнык чыһыла иэхэ будан чугас курдугуй тоҕо киһи хадар ону биле бэйэтэ этинэн хиининэн ханаатынан өйүнэн толкуйунан хадар ону билэр чыһылатын. Чыһыла магията диэн бар, онно хадар киһи ол чыһылаҕа ордук табыллар курдук буолар уонна хүрәҕэ хатар. Ол иһин маннык Хобор мен таайтарагаймыт этэ. Бииттэн хүрбаатыл хыпаратэ эрэ хаһан би бастаан хөбүлүр хыпараны таҥан. Аха, оннук курдук чугас сыппараны. Дьол оннук эһиэхэ чугас сыппарагыт ханныгы уонна тоҕо тоҕо чуолаан ол хыппаран эһэ биһиэхэ хуриан ытаарыҥ аҕас 964 428 88 18 уонуттан дьэ бүгүҥҥү дорообо мин дойдум сарсыардата диэн тураммыт дьэ бэйэҕит дойдугутугар бүгүн хайдах күн-дьыл буолбутун үчүгэй батык таһаачы таххаҥҥыт бэйэҕит эмиэ маннык сыатык түһүөххүтүн сөп буолаа дии. Аха. Дьэ уонна оннук түһэн баран биһиэхэ эмиэ ыытаарыҥ биһиги истээччилэрбитин, көрөөччүлэрбитин дьэ маннык эмиэ сирэй көрсөн билсиэ этибит буоллаҕач. Аха, то билигин дьэ бээспит хайдах буолар дьэ бука бары халлаамытыттан үҥүөххэйиҥ уонна дьэ суолга иискэ хэрэхтээх буолуо билигин тахсарбыта дии. Аха. Аха, судаарственная инспекция регистрациялыыр, экзаменниир үлэҕэ уонна техническэй кэтээн көрүүгэ отдел судаарственнай инспектора, полиция старшай лейтенана Виталий Егоров быһа сибээскэ билигин скайп нөҥүө холбуохпут. Дьара хибээспит. Хибээспит баар буолар ини диэн эрэниэххэ уонна Виталийы үөрэ-көтө биһиги эфиргэ көрсүөххэ. Виталий үтүө сарданан. Үтүө сарда. Уу, хата баар эбитти. Хата хаҥата иһиллэр эбит. Виталийтон дьэ билигин бу ааспыт сырыыга биһиги суолга иискэ хэрэхтээх буолуу судаарственнай инспекцията бу коронавируһу бэстээн үлэлээбэккэ олорор диэн кэпсээппит. Онтон билигин экзаменнары тутуу хаҕаланна дуо? Бу билиҥҥи туругунан Россия уонна Саха сирин ити үрдүнэн самоизоляция кэмэ бэриллибитинэн бу коронавирус ыарыыны утары охсуһуу тарҕамматын туһуттан Госавтоинспекция үлэтин графигын уларытан биэрдэ. Бу маҕан да ханатан эттэххэ, биһиги үлэбит бу портал через госуслуг диэн сайт нөҥүө үлэбитин саҕалаан эрэбит диэххэ наада. Билиҥҥи туругунан холобур предварительная запись диэн баар холобур хас биирдии киһи бу госавтоинспекция өҥөтүн ылыан баҕарар буоллаҕына кини бу сайт нөҥүө киирэн бэйэтигэр сөптөөх дататын ылар, бириэмэтин талар уонна ол күҥҥэ кэлэн услуганы ылыан сөп. Дьон herге оны маны эти экзамен туһунан этэр буоллахха бу биһиэхэ оннук хааччахтаныы буолан турбута. Тоҕо этэргэ бу госавтоинспекция бэйэтин учебно-материальная база диэххэ дии, холобур тутар площадкабыт массыыналар экзамен тутар массыыналарбыт бэйэбит киэнэ суох буолан биһиги бу автошколалар өҥөлөрүн туһанааччыбыт. Ону буллаҕына бу билиҥҥи Ил Дархан ыйааҕынан эти 1055 укааһынан бу үөрэхтэр бары тохтоон тураллар. Ол эбэтэр биһи кинилэр туохтарын хатаан туһанар кыахпыт суох этэ. Ол иһигин биһи бу теориябыт уонна ити практическай экзаменнарбыт барыта тохтоон турбуттара. Ону санатан эттэххэ, бу билигин теорияны тутан саҕалаатыбыт. Ол эбэтэр биһиги былаана билигин ити иккис, үһүс, төрдүс холунуулар диэн бааллар һэ теорияҕа. Холобур бастакытын кэлэн туттарама хатан туттарбатах түгэнигэр кини иккис, үһүс попыткатыгар барар буоллаҕа дии. Онтуката сэттэ күн разницалаах. Ону теориятын бэйэтин 6 ый иһигэр туттарыахтаах. Ол эбэтэр ал билигин былаана бу коронавирус кэмигэр сылтаан ыйдара хамсаан биэрбит дьону холобур бастатан туран кинилэргэ билигин биһи список оҥороммут тутуохтаахпыт. Холобур иккис, үһүс попыткалара ити сроктара тиийэн иннинэ диир курдук буолар. Чоолор туттара сылдьалар. Онтон өскөтүн мин холобур чэ билигин дьэ суол игин аһаллаан, өрүһүнэн дьэ быһырыы олохтонон, хорох маннык дьэ эрбэртэрэ бараннар дьэ ханнара Владивостоктаан иин барана дьаһабыстаҥа мастына атылаһаллар дьэ үөрэн көтөн дьэ кылбачытан тиийэн тиийэн кэлэллэр. Онотон регистрациялыахха наада буолла дьэ массыынабын онотон техническэй кэтээн көрүүнү барыахпын наада маныахаттан бу кэмҥэ хайдах ыытабын ити үлэни? Ону буллаҕына билигин буллаҕына туох баар. Бу Россия президенэ указ ыйааҕа бар 275 диэн. Ол онно буллаҕына хуруллан турар. Холобур, бу олунньу бастакы күнүттэн отуйун 15 күнүгэр дылы водительскай удостоверениеларын уларытыы биитэр регистрация оҥоруу дии биитэр уларытыы киллэрии услугатын кэмигэр бу коронавирус кэмигэр түбэһэн хаалбыт буоллахтарына кинилэр правалара эбэтэр бу регистрацияларын сыл бүтүмүгэр дылы учуокка туруорухтаахтар, праваларын уларытыахтаахтар диэн туох баар, киллэрии баар. Холобур, холобур былаана бу коронавирус кэмэ холобур барылан көрдөхпүтүнэ, билигин кыдьык кимэ эрэ дьоро массыына даһан кэлэр. Ону булан кэлэр түгэнигэр кини син биир бу портал нөҥүө барар. Бу ограничительнай мералар уһуллуохтарыгар дылы. Холобур, эрдэ былаана по вторникам игин биһи живой очерединэн ылар эбит буоллахпытына, билигин ол барыта дьону түмпэт туһуттан биһиги кинилэри барытын хайам истэхпит диye. Тохтотон турабыт, ол иһин кинилэри биһиги предварительный запиһын ылабыт. Ону былаана госавтоинспекция үлэһиттэрэ кинилэри тохтотон арай холуур тоҕо нөмер оһох ыддаҕыный диэн ыйыталаах түгэнигэр кини договорун көрдөрөр булаа дии. Ону бу коронавирус саҕана бу маннык договордаахпын, бу ыллым, порталга госуслуг очеракка турдум, бэм биремим күүтэбин диэтэҕинэ госавтоинспекция кинини привлекайдаҕа. Ол эбэтэр 12.7 без прав холобур туохтары протоколлары толорботтор диэххэ наада. Виталий Робертович, маннык диэн ыйытыы үөскүүр. Биһиэхэ страховкабыт бүтэн хаалбыт диэн манна дьоннор ыйыталлар, оннукка хайдах буолабын дииллэр уонна уже дипломнаах буоллахпына экзаменнары туталлар до төлөбүрэ хас буолары билигин уопсайынан автошколаҕа үөрэнэргэ төлөбүрэ төһө буоларый урут хаддар быһайын ылылларыта оннук билигин хатаммат быһылаах диэн манна еще баайтык дьиппуттар. Хата сатлаһамлабын диэбэтэхчи. Хаска атыылаһабын диэбэтэхчи. Оттон ити эппитим курдук билиҥҥи бу тохтоон турар буллаҕа дии ким үөрэтэр автошколалар билин үөрэтэр тухтара бырааптара суох этэ дистанционно үөрэтээрилэр туох разъяснение ылаһдьыбыттара но кинилэр бэйэлэрэ согласованный программалаахтар ол онно дистанционно үөрэҕи тутуһуу диэн туох суох пункт диэххэ онтон буллаҕына ити дьоннор дипломнарын ыллахтарына кинилэр автошколаҕа холобур ханнык эрэ автошкола үөрэнэхтэрэ дии ол автошколаларыгар представителлэргэ кэлэн этэллэр холобур мин экзамен туттарыахпын наада бу экзамен манныкка дылы бириэмэлээхпин туохтаахпын диэн ол оннук кэлэр түгэннэригэр кинилэри кини запись оҥороллор то есть испиэһэккэ киллэрэллэр уонна үс күн иһигэр биэхэ ыытыахтаахтар ону дии кинилэри бэрэбиэркэлиир буоллаҕа дии Аха, быһа холоон билигин төһө сыаналааҕый? Үөрэнэр. Сыананы этэр эбит буолка таки коммерческий вопрос биһитинне улаханнык орооспоппут диэх наада. Ону холобур бээлэр школалар бээлэрин кэллэр маны хөбөлөһөн сыананы хамсаталлар дииллэр. Оннуттан абыннан этиэхпин баабаппын холобур хамый биэхэ туох категория Б боларымна ди. Распространенный ол оннотон хабаннан 30 эҥин курдук быһалаах. Тону бээлэрэ автошколаҕа тиийэн билсиэхтэрин наада. Мин алдыныахым баабаппын туох да личное тиһим-лааробун орен баҕаста бээлэр тиийэн дьон билистиннэр. Сөп. Виталий биһиэхэ манна WhatsApp-пытыгар хуруйаллар. Үтүө хастарданнан бу массыына ыытар быраабым суруога бу бэс ыйыгар бүппүт буоллаҕына хайдах хаҥардабын диэбит. Ити эмиэ Марын Ханапыным курдук бу Российскай Федерация Президенин укааһынан 275 нөмеринэн олунньу бастыы күнүттэн 615 күнүгэр дылы бырааптара холобур срога бүппүт буоллаҕына кинилэр бу билиҥҥи тута сылдьар правалара действуют до конца года. Страховканы эмиэ ыйыппыттар бу. А, бу страховканы эдэр булаха страховка буллаана туох. Бэрата ди тэрилтэлэр ди чааһына биһи госавтоинспекция сыһана оттиэххэ наада. Холобур кэлэн учуукка туруоралларыгар хайандар туох страховка алаллар. Хап страховкалардаахтар маслаларын бэдэрин аттарыгар. Ону страховкаларын буллаана кинилэр бу чааһынай тэрилтэлэргэ бэйэлэрэ билсиэхтэрин наада. Билигин биһи билэбитинэн дистанционно оҥороллор. Холобур, даанайдаргын ыытаҕын, Ону кинилэр бэйэлэрэ хас эрэ кэминэн оҥорон кэбиһэллэр. Онно эн электроннай адрескар ыытан кэбиһэллэр. Һэр. Копиятын диэххэ һэр. Ол кэнниттэн биир эмит анал күн эриэн этэллэр, баччыкый күн оригиналларгытын кэлэн ылын диэн. Мин биир бэйэм инник кудуҥ оҥорторбутум. Ити коронавирус саҕана буола. Бэйэлэрэ бэйэлэрэ эмиэ принимайдаабаттар дэтиэ дьыпа маннык еще баар вывеска баарда. Бачча күннэргэ балык баларга эриин бу ньэмэлгэ билсин диэн холобур. Хэнки холобур дьоннор срок Тура бүтэр буоллаҕа дии билигин ол иһинтэ. Сөп. Виталий уонна түмүктүүр ыйытыы. Бу ГАИ инспекцията массыыната суох турар буоллаҕына тохтотор бырааптаах дуо диэн тэйигиттэн интириэһиргииллэр. А, ити марын ханаппытым курдук холобур бэйэлэригэр договор купли-продажи даталара холобур баар буолуон наада. Онно предварительно записка портал нөҥүө суруттардыбыт диэн анал туоһулаах буолуохтарын наада. Онуттан порталдан нөҥүө көрдөрөр. Инспектор. Бу гея уонна тугу хайыр? Өскөхол бэйэн инспектор буоллаан дии. Эн массынаң хуах ити патрульная араас өҥнөөх. Аха. Халлаан күөх ленталаах эн тохтотоҕун. Оччо мин Эн бэйэн тохтотор бырааптааххын да бу олох хаама сылдьаҥҥын. Аха, билигин былаана туох баар биһиэхэ? Туохтар операциялар буолаллар, ха бу коронавирустан тугунан ыллаха, уонна бэйэтэ элбэх бу МВД полиция иһинэн элбэх операциялар буолаллар. Оны биһи эмиэ бары кыттабыт, этэҥҥэ ити постарга турабыт, үлэлиибит, дьону профилактикалыыбыт диэххэ наада. Ол оннук биһи үлэлиир кэммитигэр биһиги бырааптаахпыт. Тоҕо тэҥҥэ биһиги бэйэбит оннук уполномочиялаахпыт, докумуоннары бэрэбиэркэлиэхтээхпит диэххэ наада. Сөп, Виталий, бүгүн олох дьэ сүрдээх олох Сиһилии. сиһилии биһиэхэ сырдаппыккар эйиэхэ махтанабыт. Үлэҕэ ситиһиилэри, онно бу дьаҥ-дьаһах барыта түмүктэнэн, отто үлэбит сотору кэминэн орунугар оннугар түһүөҕэ диэн эрэниэххэ. Уонна бүгүн сарсыарда биһиниктэрэ холбоноҥҥун, бу истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит ыйытыыларыгар эппиэттээбиккэр эйиэхэ махтанабыт. Ситиһиилээх күнү көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Эйиэхэ махтал. Дьэ ити курдук оттон суолга искэ сэрэхтээх буолуу судаарыстыбаннай инспекция регистрациялыыр экзаменниир үлэ уонна техническэй кэтээн көрүүгэ отдел судаарыстыбаннай инспектора, полиция старшай лейтенана Виталий Егоров биһиэхэттэн быһа сибээскэ холбоноһорутта. Оннук итиниден туруму биһиги эдьиттэргэ кыратык тохтоон аһыкка үтүө сырданан араадьы ытааччыларыгар эҕэрдэ диэбиттэр уонна сүрдээх үчүгэй манна бэҕэһээ айылҕа мап маҥан сибэкки көбүрдээх һиригэр үктэнэн фото түһэн астынным аҕай диэн биһиги биилистээччибит суруйбут букар бу. Тыый, билигин инник хибэккин хаал бэбит. Аа, маны хибэккин хаал элбэх. Сибэкки угун. Туох дьон аттылар этэ мана кэхэ кугааҕа дииллэр этэ дуу? Биһиэхэ номнуоттон эмиэ рекламабыт түргэн үлүгэрдик эмиэ тиийэ охсубут кэлбит эбит. Онон билигин кып-кылгас тохтобул кэннэ эмиэ бииргэ буолуохпут ханна дараатымаҥ. Күндү истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит өссө биирдэ үтүө хайыҥа сарсыарданан маннаттан олус элбэх илдьиттэр кэлэллэр. Били чыһылабытын эппиппит. Ону биир истээччи эппит. Киһи төрөөбүт сылын ыйын бүтэһик сыыппалар, сыыппаралара ордук табыллаллар дии саныыбын. Хаддар эмиэ хэптээҕи эппитэ. Дьэн нукуттан. Аха. Хас биирдии киһиэхэ оттон бэйэтэ чугас сыыппарата баар буоллаҕа дии ол иһин мин манна бу иккистээн холонон эрэбит биһиги оттон скайп нөҥүө билетэргэ дылы Саха хатаабатаҕа саха хатаабатаҕа суох ол иһин иккистээн дидибит Оно били иннин ылама бидите иэхпит. Ол курдук биһиги Айсаны бүгүн хастарда өссө биирдэ үөрэ көтө көрсөбүт. Өссө төгүрүччү хастарданан Айса. Иһиллэр даһаҥата. Айса. Иһиллэр. Ээ, иһилиннэ дьэ күммүт тыкта. Айса оттон дьэ ырыаҕын ыллыыргар Ырыабыт историятын кэпсээн испитэ чүө баатык. Ээ, бэйэм бэ. Бэйэбэр бэйэм диэбитэ. Аха. Дьэрэ историяттан киирэх. Иһиллэр да? Иһиллэр. Иһиллэр да? Аха. Ол Чурапчыга бараммын конкурска кыттан кэлэн бараммын манна куоракка кэлэн бараммын ырыабын запистаан оҥотторон бараммын бу эһиги радиоҕытыгар уонна сахалыы Викторияҕа биэрбитим. Ол кэннэ номнуо дьон биһирэбилин ылан диэххэ наада. Бу эһиги тэрийэн ыытар үрдэл конкурса киирбитэ. Иһиллэр да? Иһиллэр, Иһиллэр, иһиллэр. иһиллэр. Барыта үчүгэй. Аха. Оттон ол кэнниттэн конкурска кыттаммын, финалга киирэммин, лауреат үрдүк аатын ылбытым, статуэтка ылбытым. Онтон күн бүгүҥҥэ дылы бу Анна Барашкова «Бэйэбэр бэйэм» диэн ырыатын толоро сылдьабын. Бу ырыа эйгэтигэр, эстрадаҕа ыллыы сылдьарбар саамай сүдү оруол буолбут ырыам диэххэ наада. Сеп уоннатын Айса быһа тардан куплет припев бу ырыаны ыллаан иһитиннэрэриҥ буоллар уонна бу кэнники кэмҥэ биһиги радиобут долгунугар олус элбэхтик иһиллэр чугаһама диэн ааттаах ырыаҕын олох хотор-хотор истэбит. Ол ырыаны эмиэ Олох быһа аныгы тардан. бу билиҥҥи кэмҥэ олох хаамай билин уччалы тылыттах актуальный ырыа быһылаах чугаһаама диэн. Оһо бара бэбэ тэйтэ сылдьабыт. Аха, Чонон бастаан бэйэбэр бэйэбиттэн хаалыахха. Аха, ол кэннэ чугаһаама иккиэннэрин быһа тардан. Билигин Барашковаттан саҕалым. Ага. Стол заказов на Тетим радио. Куплет на припев. Ага. Ага. Халым мин бэйэм бэйэбэр, халлардым ыраах кэннибэр, кыырсыбыт харахтары, өйдөспөт хаҕыс тыллары барытыгар кута буолан умайарбыттан куотунан, халлым күспүн ордорунан, сэниэбин харыстаан. Бэйэбэр бэйэм халаммын, санаабын саһыланаммын, уһунун киэҥин таламмын, өс санаам сайҕанар. Куһаҕанын умнасатан үчүгэйин таланыган сырдыкка эрэ тардыһан олоҕум салҕаны сырдыкка эрэ тардыһан олоҕум салҕаны. Олох наһаа үчүгэй олох киһи истэр олоруох курдук махтал оттон ити курдук бэйэбэр бэйэм диэн эрэни биһиги истэн аһардыбыт билигин оттон бу манна биһиэхэ хурияллар диэ үчүгэй баатык айса иннигитин туох былааннааҕый диэбиттэр ити икки сырыабыт киириэхпит иннинэ кыратык подводкалыахха. Инники былааным оттон пока ырыалар элбэх ырыаны таһаарыахпын наада. Бастаан Дубайар ылан көрөр буоллаххына, ол кэнниттэн оттон эһиир дуу, онтон эһиир дуу бэйэм айар киһи оҥоруохпун баҕарабын. Тыый. Сеп онута билигин дьэ Чугаһаама диэн аттаах ырыабытыгар киириэххэ. Бу ырыа Милена Борисова, мин үөрэн биир дьүөгэм, эмиэ биир дойдулааҕым Амма ырыаһыта, мелодистката Милена Борисова тыла уонна мелодията. Дьэрэ. Саһарбыт сэбирдэх, тулласпыт соҕотохпун Мин кэлиэхтээх күнүн ааспыт турбутум тулам уу тымныы Сылаас суорҕан оонньуута куспут миигин күлүү эллэккэ күлүү эллэккэ Билигин ол хатыҥым түспүт сэбирдэҕин ыраахха Сайыһара ол эрэнэн оонньуугар күрэх көрдөн сырсыһар мин буолбатахпын чугаһама эйиэхэ мин аны кэлэн бэриммэппин итэҕэйбэппин Чугаһаама, бэйэбиттэн тэйбиппин кэмсиммэппин. Чугаһаама, эйиэхэ мин аны кэлэн бэриммэппин, итэҕэйбэппин. Чугаһаама, Бэйэбиттэн тэйбиппин кэмсиммэппин, кэмсиммэппин. Ыы, олох. Бүгүн ол биһиэхэ Айса айар хассыардата буолла. Наһаа үчүгэй. Айса, эйиэхэ махтанабыт. Бүгүҥҥү күнүҥ ситиһиилээх буоллун уонна өрүү маннык элбэх саҥа ырыаларда биһиги радиобытыгар аҕала тураар. Оннук оттон ыллыы туойа сырыттыыбыт, онтон бу сотору кэминэн дьэ Ити хас биирдии билигин буолуох коронавирус дьаҥар барыта чугаһаама аны миниэхэ бэриммэппин диэн билигин дьэ үгүс киһи ыллыыр буолуохтаах. Олох бу ыарыыга мин бэриммэппин, олох чугаһааман миэхэ диэн баран сылдьыахха наада тикуту күүстээх аналаах буоллаххыттан хайа да ыарыы киһиэхэ сыстыбат, онуттан киһи билэн турар доруобуйатын туруга бэйэтин илиитигэр буоллаа дии. Оннук ээ. Айса яха ситиһире баҕарабыт бүгүн хаста биһиги кытары бииргэ буолбуккар махтал отох били олох иккистээн төхтүрүйэн тураммыт олох иһин биир ырыабытын иһиттибит. Эйиэхэ махтал буолуохтун ситиһиилээх күнү. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Саха ньоҕой оҕото өссө ньоҕой диэн оттон маны этэн эрдэхтэрэ иһин биирдэ таһаардыбыт ин. Салгыы баран иһэбит манна буоллаҕына Хадар ханаам чэпчээн хаалла. Миша илдьиттэргэр бу хаартыскалары көрөөр эрэ хаартыскалар манна ыыталлар. Раджи хаҥарбат туо диэбиттэр. Оны өссө биирдэ санатабыт бүгүн 11 чааска диэри бу киин Дьокуускай куоракка, Нерюнгрига, Ленскэйгэ буоллун 11 чааска диэри техническэй үлэ ыытылларынан иһиллибэт. Онтон 11 чаас кэннэ холбонуоҕа. Ол эрэн эһиги бу сыһыарыннан биһигини көрүөххүтүн, истиэххитин сөп. Дьокуускай куоракка бу Сайсаар күөлүгэр биһиги биир истээччибит хаартыскаҕа түһэрбит уонна бу кулунчуктаахтар игин диэбит уонна бу. Ээ, ала. Сылгыларбыт таах эмиэ билимэйдии сылдьаллар. Күҥҥэ халамны ыһыталлар. Сылгы бөҕө мустубут, кимнээх сылгылара буоллар диэн хоруйбуттар. Аха. Салгыы буоллаҕына манна дьон 13 чыһылан, мин 13 оҕобун, ол иһин 13 чыһыланы сөбүлүүбүн диэн манна ыыталлар. Үөһээ Бүлүүгэ сарсыардаттан тыаллаах диэн этэллэр, туга эрэ аҕалара буолуо, хаар эрэ түспэтин оҕуруот олорон бүттэ, хортуоска быкта, онон айылҕа уутуттан ардах түһэрэ буоллар, дьэ үүнээйи хамсыы-хамсыы тахсыа этэ. Ол да буоллар Үөһээ Бүлүү Намыгар водопровод холбонон үлэтин саҕалаан эрэр диэн этэллэр. Наһаа үчүгэй. Ээ, наһаа үчүгэй бу хаартыска дии. Уу ситимэ чөй үлэҕэ киирэн эрэр эбит да. Аа, иннэ диэн бу Үөһээ Бүлүүгэ. Сүрдээх үчүгэй хаартыскалары биһиэхэ ыыппыттар көрбүгэй наһаа үчүгдүк били. Кулунчук, уучукучук, кулунчук, уучукучук. Диэн ыллаан ылыахха лабиһи туох тала биле музыкальный биэри кудук болаар гыннырытте. Аха. Аха, тапталлаах сиэмитин Саянаны музыкальный оскуоланы ситиһиилээхтик бүтэрбитинэн эҕэрдэлиибит, баҕарабыт өссө да үрдүк ситиһиилэри диэн Егорова Саянаҕа бүгүн сарда эҕэрдэлэрин тиэрдибиттэр. Амматааҕы оҕо искусствотын оскуолатын түмүктээбит көр бу искусство оскуолатыгар биһи ааспыт сайын Аммаҕа билэ саха сирин норуоттарын оонньууларыгар кэмигэр бу оскуолаҕа биһиги биле иккис дьиэбит оҥостон олорбуппут Хаас эмиэ бара сылдьыбыт. Саас эмиэ быйыл хаас эмиэ бу араадьыйабыт күннэрэ буоларыгар эмиэ бу оҕо искусствотын оскуолатыгар тиэмит үчүгэй баатык манна бааза тэринэммит устуудьуйабыт эмиэ манна үлэлээбит онон биһиги түгэнинэн туһанан бу Амматааҕы оҕо искусствотын оскуолатын үлэһиттэригэр халайааччытыгар эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Барҕа махталбытын тириэрдэбит. махталбытын тиэрдэбит. Сеп, уонна то манна 13 чыһыланы бары наһаа сөбүлүүбүт диэбиттэр тай-тай олох бары 13 диэбиттэр диэ. Миэхэ эмиэ 13 чыһыла үчүгэйэ аҕалар, урут студенны сылдьан 13 нүөмэрдээх түбэһэр билиэт түбэһэр этэ, онон оттон бу экзаменнарбар бэлэмнэнэр этим диэн этэллэр. Мин үс цифраны таптыыбын төрөөбүт күнүм уонна төрөөбүт сылым бүтэһик сыыппарата үс, үскэ түҥэтиллэри эмиэ сөбүлүүбүн диэн биһиги истээччибит суруйар. Тыый, дьон бары бу 13 чыһылан наһаа сөбүлүүллэр эбитчи. Дии, тапталлаах кэргэммин туох диэбиттэрэ төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэлиибин диэн бу. Айка. Кэргэннэрин эҕэрдэлээн Айка уол оҕотолох. Дии. Били бараанкатын тутаман олорор. Олох бу олох идэтинэн сылдьар быһылаах, онон кэргэнин наһаа үчүгэй маннык эҕэрдэлээн ыыппыт ити курдук оттон эһиги эмиэ сарсыардаттан тапталга билинэҥҥит эҕэрдэлээҥҥит да чугас дьоҥҥутугар үөрдэн көтүтэн уһугуннарыаххытын сөп. Аха, приветтерим халлаан Күпкэ Уус Майа улууһугар барыгытыгар ситиһиини диэн суруйбуттар. Бу наһаа үчүгэй күн үүммүттүү Уус Майаҕа көр. Хайдах курдук ыраас халлааны, сүбэ көрүстэрэ уста сытар, уонна хадара бу кыратык тыаллаах быһалаах. Сөкүүндэҕэ үс-аҕыс миэтэрэ курдук көрдөхпүнэ. Оннук эбит. Ама били күнүн дьылы һылыктыы дьэ булан хаалбыттар үһү да. Аха, көрүҥ эрэ бу Сунтаарга поросенок кэлэн түҥэтиллэ турар диэн. Бу хибинньэлэри кэлэннэр түҥэтэ сылдьаллар эбит. Ну, бары шөбөтө кахы тураллар. Аа, толоҕо үстэ Наһаа шөдьү тыалоҕор. Аны көрдөрөрө Миша 0503. Манна Хунтаарга хибинье баҕата кэлбит түҥэтэ сылдьаллар. Хибинье олорон эн туох диигини? Ото манна хуруйбуттарынан бээлэрэ хуруйан ыыппыттарынан. Ото туох диэн болар эттен туох диэччигити? Араастаан ааттааччыбытча. Холобура? Ото эһи туох диигити? Бүпэппин мен холуманнык истэбинэн чэһибинньэ оҕото дииллэр, чооску дииллэр. Аха, чооску эмиэ диэччилэр дии. Чооскулары түҥэттэр. Манна чөбааты кэппиттэр, поросенок кэлэн түҥэтэ тураллар диэн манна хоруйбуттар. Бараккаттар. Төһө эрэ дьэ манна хорю-хорю бөҕөтө буолла. Бу. Хорю-хорю диэри кэлии дьаллары буола. Ону барахаттары билигин дьоһунтаар луһугар тиийэн түҥэтэ сылдьаллар эбит, онон дьоһунтаардар үөрэ-көтө Аха. Хибинньэ оҕолорун Аны билигин интернет ситимэргэр буоллун, бартыгар көрдөххө дьоннор наһаа элбэхтик луктуу сылдьаллар эбит. Бу луктуу сылдьалларын эмиэ манна түһэрэн ыыталлар. Оҕолорбутун кытта поход чучунаахтыы сылдьабыт диэн манна. Сылдьаллар буолаллар. Аха. Үчүгэй баатык чучунаахтаабыттар. Ото мин эмиэ холбо өрөбүллэр дьэ мин курдум үчүгэй татарбыттара буолуо дьэ мин эмиэ чучунаахтаабытым. Ол иһин бары даҕаны бу истээччилэр көрөөччүлэр битинник эмиэ чучунаахтаабыттар эбит, луктаабыттар лаата. Аа. Мин онно гин хеджеликпин. Манна ыыталлар өссө сэттэ чыыһыла оҕолорум төрөөбүт күннэрэ сэттэ чыыһыла, уолум тохсунньу сэттэтэ, кыыс оҕом атырдьах ыйын сэттэтэ, онон сэттэ дьоллоох чыыһылам диэн этэллэр. Болохтыы хаһаайыстыбатыгар наһаа да элбэх үчүгэй бахаатскыбата кэтэллэр. Мин сөбүлүүр хиппарам 11, уопсайынан биир диэн бу истээччибит суруйбут, ону бу маннык бэйэтин хаартыскатын үлэстибиккэр бу үчүгэйдик араһа сарсыардааҥы түбүгүлэ быһалаах. Ньирэйдэрин аһаппыттар, хибиннэрин аһаппыттар, аны куурусталарын эмиэ бу аһата сылдьаллар. Куоскалаахтар эбит үчүгэй баатык, хап-хара эбит өссөн тукалара. Бу тэлгэһэлэриттэн бу биир түгэни биһиэхэ түһэрэннэр хаартыскаҕа ыппыттар наһаа үчүгэйдик хатара бile Дорообо, мин дойдум сарсыардата диэн эрэ бар дии шубатык. Дорообо, Ол эрэ хадара мин иһиллээн кэлэр дойдум курдук. сарсыардата диэн. Сеп доҕоттор оттон бириэмэбит тиийэн кэллэ. Билигин биһиги эмиэ кылгас тохтобулга барабыт. Уонна дьэ сотору кэминэн биһиэхэ олус элбэх иһитиннэриилэр бааллар. Дьэ Конституцияҕа туох уларыйыылар киирэллэри уонна социальнай үлэһиттэр биһиги эмиэ таһаарыахпыт. Быһа холбонуулар баар буолуохтар. Онон ханна даҕаны биһигиттэн тэйимэҥ. Бииргэ буолуҥ. Эһиэхэ анаан эрдэһиттэр. Эрдэһиттэр үлэбитин салгыы ыытабыт, санатабыт. Бүгүн бэс ыйын ахсыс күнэ, нэдиэлэбит күнэ бэнидиэлник, элбэҕи эрэннэрэр саҥа нэдиэлэ саҕаланна. Ото сайыммыт дьэ билигин хаамай сатыылаан турар кэмэ буолла. Дии сайын үрүҥ түүннэр диэн, сибэкки тыллыыта, хатыҥнар игин барыта олох маннык тыллан тураллара киһи сүргэтин хайдах эрэ көтөҕөр. Онон оттон чэ биһиги эпиирбитин салгыы ыытабыт. Биһиэхэ манна олус элбэх илдьиттэр кэлэллэр, ол илдьиттэр оттон Сотору кэминэн биһиги эмиэ оттон ааҕан иһитиннэриэхпит турдаҕа. Оннук оттон дьэ саҥа чааска биһини кытары хаан холбоспут истээччилэрбитигэр, көрөөччүбүтүгэр эһиэхэ өссө төгүл үтүө сарсыарданан диэбит, уонна оттон бу кэмҥэ чэйдии олорор дьоммут сэргэбит эһиэхэ сарсыардааҥҥы аһылыккыт иҥэмтиэлээх буоллун. Минньигэстик аһааҥ. Сүрдээх үчүгэйдик сарсыардаттан киһи оттон минньигэс баатык тотоойботук аһаатаҕына күнэ хайдары кыдьыкты табыллыбыт курдук буолааччы. Уонна оттон дьэ уһуктан тураат, туох онуннааххыный? Туох онуннааххытый? Ону биһиги эһиэхэ кэпсиибит. Россия правительствота Уһук Илин гектара программа кыттыылаахтарыгар сири болдьоҕун иннинэ бас билиигэ биэриэххэ сөп диэн быһаарда. Маныаха бу учаастакка ипотека дуогабарын баттаспыт буолуохтаах. Бу туһунан Илин Хайыннары министиэристибэтэ иһитиннэрэр. Билиҥҥи туругунан дьон чэпчэтиилээх ипотеканы ылара сатаммат эбит, тоҕо диэтэххэ кредиты залогунан хааччыйыахха наада. Икки Уһук Илин программатын ситимнии соруктаахпыт, гектар ылбыт дьон сирдэрин бас билигэ биэс сылынан биирдэ ылаллар. Бааннар оннук учаастагы залогка ылбаттар диэн биэдэмистибэ салайааччыта Александр Козлов этэр. Кредиккэ дьиэ ылар дьоҥҥо оннук учаастагы бас билиигэ эрдэ биэриэхтэрин сөп. Салгыы баран иһэбит Россия киин быыбардыыр хамыыһыйата Саха сирин быыбардыыр хамыыһыйаларыгар 30 мөлүйүөнтэн тахса солкуобайы төрүт сокуоҥҥа уларыйыыны киллэриигэ куоластааһыны тэрийиигэ ыытта. Ороскуот үксүн куоластыыр дьон учаастакка диэри көтөллөрүгэр буолуоҕа диэн киин хамыыһыйа председателин солбуйааччы Николай Булаев иһитиннэрдэ. Уопсай быыбары тэрийиигэ 14 миллиардтан тахса солкуобай көрүллүбүт, ону таһынан 110 миллион солкуобай федеральнай былаас органнарыгар ыыппыттар. Манна дипломатическай бэрэстэбиитэлистибэлэр, консульстволар, байыаннай чаастар киирэллэр. Республикаҕа ойуур баһаардары үөскээһиннэрин сэрэтэр сыаллаах бэсиэн бэһис күнүттэн хаҕалаан 33 күнүгэр диэри баһаартан сэрэхтээх буолуу ураты эрэһиимэ олохтонно. Бу туһунан Саха Республикатын баһылыгын уонна бырабыыталыстыбатын дьаһалтатын пресс-службата иһитиннэрэр. Бу кэмҥэ олохтоохторго ойуурга сылдьан кутаа уоту оттуу уонна кураанах отуу матыы бобуллар диэн этиллэр. Россия салаа быһыыга-майгыга министерствотын өрөспүүбүлүкэтээҕи салаата ис дьыала уонна экология министиэристибэлэрин кытта тэҥҥэ ойуур баһаардара тахсыыларыгар буруйдаахтары булууга уонна эппиэтинэскэ тардыыга үлэлэри ыытыахтара. Саха сиригэр өссө 78 киһи коронавируска сутулунна. Бу туһунан суһал штаб иһитиннэрэр. Ол курдук 61 киһи Дьокуускайга, 7 киһи Мэҥэ Хаҥаласка, 6 киһи Намҥа, 4 киһи Миирнэйгэ ыалдьыбыттар диэн иһитиннэриигэ этиллэр. Ыалдьыбыт дьону балыыһаҕа киллэрэллэр. Коронавирус туруоҕуттан ыла Саха сиригэр 2531 киһи ыарыйда. Коронавирустаабыт дьонтон 633 киһи сибикэтэ суох ыалдьар. Кинилэр бары дьиэлэригэр эмтэнэллэр. Бэс ыйын сэттис күнүнээҕи туругунан 16 киһи ыарахан туруктаах. Саха сиригэр коронавируһу утары үлэҕэ эбии 2 миллиард солкуобай Владимир Путин дьаһалынан көрүлүннэ бу туһунан экономика министерствота иһитиннэрэр. Федеральнай бюджеттэн 1 миллиард 400 миллион солкуобайтан тахса уонна республика бюджетиттэн 688 миллион солкуобай көрүлүннэ. Чуолаан медицина уонна социальнай үлэһиттэригэр эбии төлөбүргэ 1 миллиард 100 миллион солкуобай барда диэн иһитиннэриигэ этиллэр. Эбии харчы ИВЛ аппаратын, мааска, тест атыылаһыыга ыыттылар. Бу үптэн өссө обсерваторы уонна медицина үлэһиттэрэ олорор гостиницаларын хааччыйыыга ыыттылар. Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетка төлөбүрдээх үөрэх сыаната 2019 сыллааҕыттан үрдүө суоҕа. Бу туһунан университет иһитиннэрэр. Коронавирустан сылтаан сорох дьиэ кэргэн ыарахан балаһыанньаҕа киирбэттэриттэн университет быйыл үөрэх сыанатын үрдэппэт диэн экономикаҕа проректор Герасим Павлов эттэ. Коммерческай миэстэҕэ киирэр устудьуоннар чэпчэтиинэн туһаналларыгар биир кэлим государственный экзамен орто баалын куоһарбыт буолуохтаахтар. Ону таһынан үөрэх кредитин туһаныахтарын сөп. Эһиги сонуннары иһиттигит, болҕомтоҕо тиһин махтанабыт. Саха сиригэр халлаан туруга. Саха сиринээҕи күнү-дьыл кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн сарсыарда киин улуустарга Бэрдьигэстээххэ 13, Намҥа 15, Покровскайга 14 градус. Илин эҥэр улуустарыгар Аммаҕа, Кириэс Халдьаайга, Чурапчыга 14, Бороҕоҥҥо, Майаҕа 7, Ытык Күөлгэ 15, Уус Майаҕа 13 градус. Соҕуруу Алдаҥҥа бүгүн сарсыарда 16, Нерюнгрига 11, Бүлүү сүнньүнэн Бүлүүгэ, Үөһээ Бүлүүгэ, Ньурбаҕа 15, Сунтаарга 17 градус. Өлүн алын тардыытынан Эдьигээҥҥэ Сангаарга 16, Арҕаа Миирнэйгэ 15, Ленскэйгэ 11, Өлүөхүмэҕэ 18 градус. Халыман дигир улуустарыгар бүгүн астарда Зырянкаҕа 18 градус, Орто Халымаҕа 20, Черскэйгэ 17, Уус Ньараҕа 11, Хонууга 8, Белай Гораҕа 19, Чокурдаахха 10. Дьааҥ улуустарыгар Баатаҕайга 18, Баатаҕа Лытыгар 13, Депутатскайга 16 градус. Хотугуларга Өлөөҥҥө бүгүн астарда 4 градус, Сааскылаахха Тиксигэ 0. Дьокуускай куоракка салгын температурата билиҥҥи туругунан 15 градус сылаас, салгын баттааһына 747 миллиметргэ тэҥ, соҕуруулуу интэн сөкүүндэҕэ 2 метр түргэннээх тыаллаах. Бүгүн күнүс халлааммыт 26 градуска тиийэ сылыйыаҕа. Саха сирин арктическай оройуоннарыгар бүгүн ардах уонна инчэҕэй хаар түһэри көтүллэр. Бу туһунан МЧС пресс-службата иһитиннэрэр. Илин оройуоннарга үгүстэргэ уонна күнүһүн соҕуруу улуустарга этиҥнээх ардах түһүөҕэ. Республика арҕаа өттүгэр, хотугулуу арҕаа өттүгэр сөкүүндэҕэ 15-18 метр түргэннээхтик тыалырыа диэн сэрэтэллэр. Оттон күндү истээччилэрбит бу бэс ыйын алтыс күнэ биһиги оттон дьон-сэргэ бука бары сөбүлүүр поэт Александр Сергеевич Пушкин төрөөбүт күнүн биһиги оттон үөрэ-көтө бэлиэтээбиппит. Үгүс дьон оттон бу Пушкин хоһооннорун билэр буолуохтаах. Ону бу сайа наһаа шүдүк тылбаастыыр дии бу Пушкин хоһооннорун бу маннык диэн хоһоонун иһитэрэ мис Мисе. Мисе. Мисе Я вас любил, любовь еще быть может. В душе моей угасла не совсем. Но пусть она вас больше не тревожит. Я не хочу печалить вас ничем. Я вас любил, безмолвно, безнадежно, то робостью, то ровностью томим. Я вас любил так искренне, так нежно, как дай вам Бог любимой быть другим. Оны маннык тылбаастаабыт иһитэрем. Мин эйигин таптыырым, баҕар, таптал уота куппар сүрбэр, тыыннаах буолуо өссө да. Ол эрээри биллибэтин эйиэхэ, кини баара суоҕа. Баҕарбаппын аны мунчаарыаххын туохтан да. Мин эйигин таптыырым, этиммэккэ, эрэммэккэ, симиттии уонна күнүү иэйиитинэн туоххаһыйа. Мин эйигин таптыырым ис сүрэхтэн, оннук күүскэ. Эн таҥара көмөтүнэн таптат, оннук атыҥҥа. Бу сайа тылбаһа. Просто лайяха. Орто хадарала. Иһитэрэ миисэ дьэ баран аах таах буолала. Олом миэхэ билинэ олорор курдук. Ол иһин олох хамсыахпын да куттан олоромун иһиттим дьэ. Ити сайа сайа тыл наһаа шүдүк тылбаастаабытчы. Ити курдук оттон Александр Сергеевич Пушкин хоһоонун ти сайа тылбаастаабытын биһиги истэн аастыбыт. Хадара долгуйан ыллыгын да. Наһаа долгуйдум итииргээтим дьэ. Онноор боло. Биһиэхэ илдьиттэр кэлэллэр салгыы бу наһаа чөдүкөр үөһээ бүлүү сургуулугуттан харыскайпыттар. Сүрдээх чөдүтэргэ бу ньирэйдэрэ хаамса сылдьаллар, олох саас үчүгэй төрүөҕү ылбыттар эбит. Оннук. Билигин Олох сайа хоһоону төбүттэн таххыбат. Ота мен ити дьоҥҥо эргэҕэ иһитиннэрээрибин те ааҕан иһитиннэрдим дьиҥэр диэн. Сеп отто билигин биһиги ырыата истиэххэ. Бу саҥа чааска ол кэнниттэн салгыы эмиэ бииргэ буолуохпут. Аралдьыйа түстүө. Аралдьыйа түс, уоскуйа түс. Сэгэриэмэн табырыҥҥын, ааҕыллыбатах сэһэҥҥин, атыттартан уратыгын, суруллубатах хоһооҥҥун, саһан хаалбыт сырдыккын, хараҥаны манатаҕын, былыкка киирбит күҥҥүн, хаһан тахсан сандараҕын күндү, көмүс күннэри дьикти, кэрэ кэмнэри, хатыланар элбэх түгэни, бэлэхтээ дуу сэгэриэм күндү, көмүс күннэри дьикти, кэрэ кэмнэри, хатыланар элбэх түгэни, бэлэхтээ дуу сэгэриэм. Сэгэриэмэн сарсыардаҕын, саҕар күнүм сыдьаайаҕын, кыыһар аалай сардаанаҕын, нарын иэйии тыллыытаҕын, үрүҥ түүнүм тулалаҕын, сайыҥҥын санатаҕын, дайар санаа кынатаҕын, былыт үөһэ көтүтэҕин. Көмүс күннэри дьикти, кэрэ кэмнэри, хатыланар элбэх түгэни, бэлэхтээ дуу сэгэриэм күндү. Көмүс күннэри дьикти, кэрэ кэмнэри, хатыланар элбэх түгэни, бэлэхтээ дуу сэгэриэм. Бэлэхтээ. Хатыламмат үгүс түгэни чахчы даҕаны бэйэ-бэйэбитигэр бары бэлэхтиэҕиҥ диэн истээччилэрбитин, көрөөччүлэрбитин ыҥырабыт. Хас биирдии үүнэр күҥҥэ туох эрэ үтүөнү чугас дьоммутугар оҥордохпутуна бу биллэн турар биһиэхэ 100 төгүл оннук ордугунан эргийэн кэлиэх. Онуттан сарсыардаттан билиги этээччиин диэ бэҕэ чугас дьоҥутун, доҕотторгутун, оҕолоргутун сахалыы наһаа чүддик сырылаччы һыллаан ылыҥ. Оччону кинилэр эрэбиллээх, эрэллээх, уну хадарабыс үүмүк күҥҥэ эрэллээх уһуктаннар бүгүн күннэрэ хайаан даан ситиһилээх Аха, уонна маннык бу дьаҥ турбут кэмигэр киһи наһаа соҕотохсуйар буолар эбит эһээп. Холобур, бука бар маннык дьиэ кэргэннээх олорор буолбатахтар. Ол иһин булаана эһиги чугас доҕотторгутугар, табаарыстаргытыгар куруук билсэр буолуҥ диэн этэбит. Холобур, киһиэхэ кыра да наада дьэ. Чүө баатык маны хоҕотоҕун чуҥкуйан олорор кэмҥэр ким эрэ эрийэн, хайа доҕоор, хайдаххыный, туох онун, диэн хоруннарын үллэһиннэхтэринэ киһи наһаа онтон сэргэхсийэр уонна үөрэр ээ. Ол иһин оттон бу чугас дьоҥҥутугар, доҕотторгутугар, аймахтаргытыгар эрийэҥҥит билсэр буолуҥ, хайа туох онун, хайдаххытый, доруобуйа хайдаҕай диэн инник кыра да болҕомто киһиэхэ наһаа наадалаах уонна туһалаах буолар. Оннук оттон инньэ диэбиттэртэн билигин биһиги компьютербыт звугун холбуохпут, онон биллэрин курдук от ыйын манныгы күнүгэр биһиэхэ дойдубут төрүт сокуонугар уларытыылары киллэриигэ туһуламмыт бүтүн дойдутунан куоластааһын буолуоҕа. Маныаха оттон биһиги коллегаларбыт бу сонуннар информационный улууспа бэлэмнээбит биһиги материалын истиэхпитин баҕарабыт. Кудужа Алексей Семенов биһиэхэ сиһилии бу сокуоҥҥа уларытыылар туһунан сиһилии билиһиннэриэҕэ. Манаттан табылыннаҕына билигин олох Үтүө күнүнэн биир дойдулаахтарым. Төрүт сокуоҥҥа уларытыылары киллэрэр туһунан куоластааһын буолара ыы кыайбат кэм хаалла. Онон Конституция туох сүрүн уларыйыылар киирбиттэрин биир-биир наардаан ырытан кэпсиэхпит. Төрүт сокуону бу биһиги диэн өйдүөх тустаахпыт. Сокуоҥҥа биһиги олохпут, биһигини тулалыыр аймахтарбыт, дьоммут-сэргэбит, оҕолорбут уонна дойдубут кэскилэ диэн өйбүтүгэр-санаабытыгар иҥэриэхтээхпит. Конституцияҕа ыйылларынан, үлэһит киһи көмүскэллээх буоларын мэктиэлиир. Хара көлөһүнүн тоҕор үлэһит киһи дьадаҥы буолуо суохтаах. Онон сиэттэрэн Конституция хас биирдии киһи хамнаһа иитинэн олорор олоруу алын кээмэйиттэн төлөбүрү ылыа суохтаах диэн пуун киирдэ. Хамнаһа таһынан социальнай босуобуйаҕа уонна төлөбүрдэргэ эбии пуун быһыытынан индексация киирэн ситиэхтэрэ. Оччотугар сылын аайы дойду экономикатын туругуттан көрөн хамнаска эбиллии олохтонуо. Онтон төрөппүттэрбит дьоһун кырдьар саастарын туһугар көлөһүннэрин тохпут, сыраларын уурбут, аҕам саастаах дьоммутугар судаарыстыба пенсияны төлүүр уонна ону хас сылын аайы индексациялыыр эбээһинэстээҕин туһунан аан бастаан сурулунна. Оҕолорбутугар туспа кэрчигинэн төрүт сокуоҥҥа болҕомто ууруллар уурулларын туһунан суруллуоҕа. Дьиҥэ, билигин даҕаны оҕолор тустарыгар судаарыстыба элбэҕи оҥорор. Ол эрээри ол туһунан Конституция хаһан да суруллубатаҕа. Онон сүрүн докумуоҥҥа судаарыстыба оҕолору көмүскүүрүн туһунан уонна иитэр эбээһинэстээҕин ыйда. Судаарыстыба биллэн турар дьиэ кэргэни солбуйбат эрээри, судаарыстыба дьиэ кэргэҥҥэ тирэх буолар, ханнык эрэ түгэҥҥэ илиитин уунар, сүбэлиир, көмөлөһөр. Дьиэ кэргэн диэни хайдах өйдүүбүт? Бастатан туран, бу көлүөнэ диэн өйдүөх тустаахпыт. Бэйэ-бэйэҕэ көмөлөсүһүү, бэйэ-бэйэни харыстаһыы, кыһамньылаах сыһыан, аҕа киһи кэнчээри ыччаты олох уустуктарыгар үөрэтэр-такайар. Былыр-былыргаттан эр киһи көмүскээччи уонна булан-талан аҕалааччы, онтон дьахтар алаһа дьиэни иччилээччи. Кинилэр иккиэн төрүтү салҕааччылар, ол туһунан Конституция аан бастаан суруллуоҕа. 4-5 оҕолоох улахан дьиэ кэргэҥҥэ улахан баайбытынан ааҕабыт, дьиэ ийэннэн, ыал аҕатынан дьиҥнээх дьиэ кэргэн маннык буолуохтаах диэн өрүү этэбит. Бастаан оҕо туһунан төрүт сокуоҥҥа сурулларыгар оҕо дойду сыаннаһа диэн этиллэр, кэлин достояниета диэн уларытыллар, онтон өр кэмнээх дьүүллэһии кэннэ оҕо дойду кэскилэ диэн тохтууллар. Бу тыл өйдөбүлэ олус улахан. Эппиккэ диэри судаарыстыба дьиэ кэргэни уонна оҕону иитиигэ улахан эппиэтинэһи сүгэрин бэлиэтээтэ. Мантан сиэттэрэн көрдөххө, төрүт сокуоҥҥа киириэхтээх уларытыылар номнуо олоххо көстөн эрэллэр. Ол курдук пандемия кэмигэр судаарыстыба түргэн үлүгэрдик социальнай эбэһээһинистэри толорорго кыаҕын көрдөрдө. Ол курдук бэс ыйын бастакы күнүттэн босуобуйа кээмэйэ 6 75 солкуобайга тиийэ үрдээтэ. Ону таһынан президент ыйааҕынан муус устар ыйтан үс саастаах оҕолорго 305 тыһыынча түһэрэллэр. Бу ыйтан саҕалаан 16 саастарыгар диэри оҕолордоох дьиэ кэргэттэр уоннуу тыһыынчаны ылаллар. Итиэннэ үстэн сэттэтигэр диэри саастаах оҕолорго эмиэ ыйга уоннуу тыһыынча биэриэхтэрэ. Условиятын регионнар быһаараллар. Дойду төрүт сокуонун кэрчик пууннара ити курдук буолуо. Чэгиэн-чэбдик буолун. Көрсүөххэ диэри. Ити курдук биһиги Алексей Семенов бэлэмнээбит материалын көрдүбүт. Ити курдук оттон Конституцияҕа дьэ туох сүрүн уратылар киирэллэрий? Ону барытын оттон биһиги сиһилии биллибит. Оннук оттон дьэ, онуттан от ыйын маныгы күнүгэр буолар дойду төрүт сокуонугар киирэр уларытыыларга куоластааһыҥҥыттан хас биирдии биһиги истээччибитин, көрөөччүлэрбитин биһиги ыҥырабыт. Бу курдуктан биһиэхэттэн бу ааспыт нэдиэлэҕэ киин быбардыр хамыһыйа председатель Холбиаччыта Иван Михайлович Андросов тахха дьон буолана бу коронавирустан хой бүттүн бүппэтин хем биир бу дьон доруобуйатыгар куттал суоһаабатын инниттэн тустаах миэрэлэр ылылланнар бу куоластааһын олох бары ирдэбили тутуһан буолуоҕа диэн кини эрэннэрбитэ. Онон да бу күн оту манныгы күнүгэр биһиги дойдубут төрүт сокуонугар уларытыылары киллэрэр куоластааһыҥҥа кыттыах тустуохтаахпыт. Оттон биһи ханнык талыҥ талымаҥ диэн ол биһи ону биһэн эппэппит. Биһи көннөрү куоластааһыҥҥа биһи бэйэ гражданскай тикиэспитин толоруохтаахпыт. Бу быыбарга сылдьыахтаахпыт диэн биһи истээччилэрбитин көрөөччүлэрбитин ыҥырабыт. Өссө биирдэ этиэ-этиэбит хаһан оттон бу быыбар буолары диирэй буоллаххытына бу хоту сытар улуустарга сүрбэ бэһис чыһылаттан хаҕаланар. Аха, онтон онтон дьэ хаамай анаан-минээн бу өрөбүл күнү сэрэдэ түбэһэрэбит от ыйын маҥнайгы күнүгэр ол эбэтэр оттон ый саҥатыгар буоларын онтон бука бары быыбарга кыттаргытыгар ыҥырабыт оттон эһиги бээҕит билэҕит аһаа дииргитин хуох дииргитин таһаамай оттон онно быыбарга кэлиэххитин наада буолар. Себото манна олус элбэх илдьиттэр кэлэллэр дьоммутугар Чурапчыларга эҕэрдэ эбээ сиэннэринэн Макаровтар диэн баран манна эмиэ хаартыскаларын түһэрэн ыыталлар билэһэппиэтинэн билигин чахчы оҕолор наһаа билигин билэһэппиэтинэн наһаа элбэхтэ сылдьар буоллулар ди дьон дьон эргэ тыаҕа буоллун бу Дьокуускай куоракка буоллун наһаа элбэхтэ көрөр буоллум көрөрө бу эбээлэрэ эһээлэрэ уонна бу хиэннэрэ буолан кыра 36 36-нан бүтэр нүөмэргэ бу билэһэппиэттээх оҕолор уонна эбээлээх эһээни көрдөрөрүҥ буоллар. Аха, Чурапчыларга эҕэрдэ диэбиттэр дии. Аха, бу дьон барыта билигин билэһэппиэтинэн сылдьар буолла. Уулуссаҕа буоллун урут матаһыыкал тыаһа бөҕөтө буолааччы били киэһэ эдэр ыччат мустубут иин диэн буолар буоллаҕына билигин дьон эргэ өтөн бу билэһэппиэти инники миэстэҕэ уурар. Оннук өтө велосипединэн бэлэһэпиэтинэн сылдьарга оттон киһи доруобуйата эмиэ туһалаах буоллаа. Этэргэ кардио тренировка курдук болар буолла. Дьэ ол түөрт көлөһөлөөнүн кытары балтыбыт кытта хаста көрө наһаа үчүгэйдик. Наһаа үчүгэйди. Соҕотох олорор киһиэхэ бэлэх буолуо диэбиттэр. Чахчы оттон киһиттин итинник эриэн билистэҕинэ наһаа үчүгэй булаа киһиэхэ болҕомто дии. Тапталлаах баар суох күндү күн күбэй ийэбитин Розалия Николаевна Пономареваны үбүлүөйдээх төрөөбүт күҥүнэн ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит дииллэр Амматтан кыыһыҥ Танюша, сиэннэриҥ Валерия, Вика, Владик, Максим уонна күтүөтүн Уйбаан. Аха. Миша дорообо суорумньу биэриитэ ыытыаххыт этэ дуо диэн этэллэр. Дьон оҕотох дьон холбоһуо этилэр диэн этэллэр. Биһи диэ. Туох эрэ реалити шоу ойун курдук. Диэ. Суорумньу диэн проектын өттөн биһиги Саха телевидениетын директора Олег Егорович Колесов хаһан да курду сылдьыбыта эрээриттэн хахалар биһи биһи туох паайларбыт дебили. Симик хоҕостор бит. Наһаан ол өрөспүүбүлүкэ барыта бүтэн көрөҥнордоҕунан хаа мин эйигин талабын индиан буолбах буллаары хардахтаҕаны. Ота хаддар эмиэ табыллыан эмиэ хеп тоқаа хаддах. Араадьыйаҕа баҕар оҥорон көрүөххэ эбэбитэ буолуо. Хаддар маннык суорумньу киэһэлэрэ тиийбэттэр индиан хуруйаллар дьон ону кыбыстар ону баҕар бу дьону холбооттуур эмиэ наһаа үчүгэй миисэ холбообута диэн буолуо Эрдэһиттэргэ эҕэрдэ үтүө кэрэ күн буоллун сарсыарда аайы хаама барарбар эһиги араадьыйаҕытын төлөпүөммэр холбоон истэбин диэбиттэр, сэргиибин, махтал араадьы үлэһиттэригэр бүгүн олорор нэһилиэгим үрдүттэн, үрдүк сиртэн, тыа хаҕатыттан түһэрдим диэн бу биһиги истээччибит хаартыскатын түһэрэн ыытар. Көр, ол наһаа чөддүк олох нэһилиэгин түһэрбит. Олус үчүгэй. Наһаа үчүгэй ол хайалаах эн олох. Чөд дэһиргэ олорор эбит биһиги истээччибит. Аха. Биһи билигин бириэмэлээхпит күндү истээччилэрбит онон быһа эпииргэ эрийэн кэлиэххит иннинэ биһиги билигин холбонуубутугар киириэххэ дии. Социальнай үлэһиттэр күннэрэ бэлиэтинэрдэн эппиппит. Ол курдук маныаха биһиги студиябытын кытары быһа сибээскэ социальнай хааччыйыы республикатааҕы кэлимсэ киинин директора, Саха Республикатын социальнай үлэһиттэрин сойууһун председателэ Наталья Пахомова билигин сотору кэминэн биһиэхэ скайп нөҥүө быһа сибээскэ тахсыаҕа. Аха. Ол кэннэ эрийэн кэлэргэ бэлэм олороорун күндү Бу биһиги холбоннубут Наталья Николаевнаны кытары Наталья Николаевна, үтүө сарсыарданнан. Үтүө сарсыарда. Социальнай үлэһиттэр күннэринэн эйигин итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Эн оттон бу түмсүү хойуус бэрэссэдээтэлэ буоллаан эйиннэ хэрэндээн бу эйгэҕэ үлэлиир дьону сэргэни барытын эҕэрдэлиибит. Оннук эҕэрдэлиибит. Онуттан эн эҕэрдэҕин дьэ эн бииргэ үлэлии коллегаларын күүтэр буолуохтаахтар. Аха. Кырдьык даҕаны бүгүн Россия үрдүтүнэн социальнай үлэһиттэр күннэрэ бэлиэтэнэр. Бу күн биһиэхэ түһүүрбэс эрэ ыла буолар. Онтон дьоҥҥо көмөлөһөр, аһыныгас буолар диэн оттон киһи Баар тухары баар буоллаҕа дии. Онон бу Владимир Владимирович Путин сүүрбэ сыл анараа өттүгэр укаас таһааран дьэ биһиги үлэһиттэрбит биһиги бары үөрэ-көтө бэйэбит идэлээх күннээх буоламмыт оттон сүрдээҕин үөрэбит. Бу күҥҥэ оттон биһиги сүрдээх элбэх ньыманы, сүрдээх элбэх кыһалҕаны бэйэҕит билэргит курдук ити инники этиллибит репортажка төрүт сокуоннарга уларыйыы киириитигэр государство бэйэтин эбээһинэһин олох чыҥха атыннык түргэнник толордо, толордо. Ол иһин буолта биһиги государство сакааһын толорор социальнай үлэһиттэр буоларбыт быһыытынан кыаммат дьоҥҥо, кыһалҕалаах дьоҥҥо бу пандемия бириэмэтигэр оттон үлэбитин-хамнаспытын сыппаппаккабыт это сытыытык уонна тикиэнник үлэлээн кэллибит диэммит мэктиэлиибит даҕаны, туоһулуубут даҕаны. Онон бу биһиги министерствобит биир бастыҥ дьиэҕэ бастыҥнартан биир тэрилтэтин салайабын. Мин бу республикатааҕы социальнай өҥөнү оҥорор киин диэн буолар. Биһиги түөрт филиаллаахпыт. Бүлүү улууһугар, Булуҥҥа, Үөһээ Халымаҕа, ону таһынан бу Хаҥаласка уонна куоракка. Барыта балтараа тыһыынча кэриҥэ соҕотох олорор кыһалҕалаах дьоннорго, дьиэ кэргэҥҥэ, инбэлиит оҕолордоох дьоҥҥо көмөлөһөн толороллор биһи үлэһиттэрбит. Сыл аайы биир мөлүйүөнтэн кэриҥэ суох, кырата суох социальнай өгөнү ахсаанынан оҥоробут биһиги. Өҥө арааһынайдаах буолар, оттон сүрдээх киэҥ. Онтон дьэ интэриэһиргии буоллаххытына да социальнай үлэ араас түгэҥҥэ барыта түбэһэ сырыттаҕа дии. Урут уу да кэлиитигэр үлэлээбиппит, баһаардар да бириэмэлэригэр үлэлээбиппит. Онтон дьэ бу хаһан да буолбатах түгэҥҥэ бу ыарыы кэлбитигэр эмиэ биһи үлэбит эмиэ сыппаапата диэн этэбин. Биһи саҥа оттон үлэ хайысхаларын көрдүүбүт түргэнник, онтон биһи үлэһиттэрбит бары опыттаах үлэһиттэр, онон биһиги онлайн диэн саҥа техниканы, саҥа ньымалары туһанаммыт кырдьаҕастарбытыгар, дьоммутугар эргэбитигэр оттон күн бүгүн өҥөбүтүн оҥоро олоробут. Социальнай үлэһиттэр үлэлэрин тохтоппотулар, наоборот күүһүрдэн биэрдилэр. Күн бүгүн балтараа тыһыынча киһиттэн биһиэхэ отто бары этэҥҥэлэр. Ким даҕаны ити ыарыыга хаптарбата диэххэ сөп, улаханнык хаҥарбаппыт. Оннуттан 400 кэриҥэ үлэһиттэрдээхпин. Ол дьонум сэргэм эмиэ оттон бары этэҥҥэлэр. Биһи оттон администрация өттүттэн туох баар харыстабыл ньыматын ити биһи Ил Дархаммыт угааһыгар олороммут күн бүгүн барытын 100% толорон олоробут. Дьон бугара болохтун. Саастарбыт билигин сайылыкка барыахтарын иннинэ биһиги киһи барыта айылыктаах, киһи барыта даачалаах буотах буоллаа дии. Өйдөөн көрдөххө, оттон кырдьаҕас киһи соҕотох дьиэтигэр олорон муунтуйара өлбөх, дьону эргэтэ суох да дьоннор бааллар. Онон биһиги бу техника көмөтүгэр эппитим курдук, эмиэ итиннэ эмиэ государство улахан өҥөлөөх. Билигин наар кэпсээччибит үһүс көлүөнэ оскуолата, компьютеры хайдах туһанарга үөрэтэбит диэн, активнай долголетиеҕа үөрэтэбит диэн үрдээх улахан киэҥ хайысхалаах. Дьон тукабытын барытын түмэммит биһиги дьэ бу телефон компьютер нөҥүө онлайн санаторийдары арыйаммыт үлэлэтэ сылдьабыт. Нэдиэлэ аайы ол санаторийбытыгар биһиэхэ сарсыарда олох тоҕустан саҕалаан үлэ курдук уларыйа сылдьар. Аны маастар-кылаастар, бэсиэдэлэр, гимнастикалар, үҥкүү даҕаны, ырыа даҕаны үөрүөх иһин биһиги кырдьаҕастарбыт сүрдээх үчүгэйдик чэпчэкитик ол техниканы баһылааннар нэдиэлэҕэ сэттэ үһүсчэкэ кэриҥэ киһини биһиэхэ хабабыт. Элбэх буллаат. Элбэх эбит дии, аха. Элбэх, онон биһи наһаа үөрэбит, дьоммут олох олоҕу кытта тэҥҥэ хардыылаан иһэллэр, бассан иһэллэр, онно бэйэлэрин олохторун оттон туттаннар үлэлэрин уһаталлар буоллаа дии. Оннук. Онон үйүҥҥэ дылы от ыйын бастакы күнүгэр диэри оттон толору үлэлиэхпит, онтон дьоммут эргэбитин сайылыкка оттон сибиэһэй салгыҥҥа таххан сынньанын диэммит, аны күһүҥҥэ диэри каникулга ыыталыахпыт барыларын. Дьэ, оннук эбит. Наталья Николаевна, манна наһаа элбэх ыйытыылар кэлэллэр. Һэ, ону бу кэлбиттэри биэрэр биэриэх тустаахпын. Биһиги эбээбит наһаа ыарытыйар диэн этэллэр. Ону кыайан көрөр кыахпыт суох. Оччотугар ини ким эбит кэлэн көрөрүгэр хайдах гыныахпытын сөбүй, нүөмэргит баар дуо диэн. Инник түгэҥҥэ хайдах? Ити социальнай үлэ биир эмиэ хайысхата буолар. Ити биһи өҥөбүтүгэр наадыйааччы дьону сэргэни булааһын диэн. Ону итинник ыаллар бэйэлэр этэллэр, дьукаахтар этэллэр, оҕолор этэллэр. Онно туох даҕаны киһи кыбыстара суох. Өҥө билиҥҥи үйэҕэ хаачыстыбаннай буолуохтаах. Оҕо барыта үлэлиир, сиэн барыта кинини көрөн олорор кыаҕа суох. Тэтинэн баран иһэр буоллаа дии. Ону итинник кыһалҕалаах дьоннорго биһи оттон профессиональнай өҥөнү оҥоробут. Биһиэхэ эриэн кэлиэххитин сөп, оны эриэн кэллэххитинэ биһиги суһал отделлаахпыт. Ол отделбыт дьэ биригээдэ буолан тахсаннар, ол кырдьаҕаһый, дьиэтин дьонун-сэргэтин кытта сүбэлэһэннэр туох өҥөҕө киниэхэ наадыйарын барытын быһаараллар. Онтон хамыйаа киллэрэллэр уонна дьэ сөптөөх киниэхэ сөп түбэһэр анал социальнай үлэһити сыһыарабыт. Аха. Билигин нүөмэри бары көрдөөн барыахтара тутатына араас хайысханнан эһигини кытары хайдах билсиэххэ сөбүй араас боппуруостарга? Ааха, отун мин нүөмэрбин биэриэххитин сөп. 8 904 270 23 45 төлөпүөҥҥэ эрийэн кэлиэххитин сөп. Ити олох бэйэҥ личный төлөпүөҥҥүн биэрдиҥ. Ааха, от ити үлэбит киэнэ буоллаа дии. Үлэҥ нүөмэринэн. Аха. Аны туран Наталья Николаевна бу били урут ханыырга били социальнай үлэҕэ үлэлиир дьон билигин үөрэхтээх эрэ ылаллар диэн этэллэр. Ди туох үөрэхтээх буолалларый? Ханныкка үөрэниэххэ нааданы? Аннык урут буоллаҕыттан биһи мин сүрбэттэн тахха үллээтэм диэн урут буоллаҕа социальнай үлэҕэттэн ол кыдьаас киһини аһатар, сууйар, тырыыр диэн улахан дьыала курдук улаханнык дьыала Оннук э. Аха. Олох уларыйар буолла. Билим барыта профессиональный буолуохтаах. Биһи кини баҕарарын эрэ буолбакка, киниэхэ туох наадатын быһаараммыт, киниэхэ түһөптөөх хаачыстыбаннай өҥөнү оҥоруохтаахпыт. Ол диэн буолбатах буола. Социальнай үлэһит билим психолог даҕаны, тренинг даҕаны туох баарга барытыгар туохтуур. Оны өссө биир нүмер диэхпин баҕарабын. Төрдөн сүүрбэ 65 тен нүмер көрүөн. Төрдөн сүүрбэ 65 тен нүмерге ким кыһалҕалаах, сүбэлээх, эбэтэр туох эрэ этиилээх буоллаа дии бу нүмерге хас сыл эрийэн кэлэҕит. Дьэ, оннук. Наталья Николаевна, бүгүн хасыда биһиниктэрэ хобомуккар биһиэхэ үсүрэхпиттэн махтанын да эйигиннэ хирэйдээммит бу туох баар өрөспүүбүлүкэҕэ үлэлиир социальнай үлэһиттэрэ барыларын ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Чахчы даҕаны бу маннык саамай ыгым кэмҥэ бу кырдьаҕастарга, кыамматтарга өйөбүл, тирэх, күүс, сүбэ-ама буоларыгар биһигиттэн махтанабыт. Бу курдук чахчы даҕаны бу баарын гиэ дэппитин курдук соҕотох дьоҥҥо бу маннык даҕаны били аҕыйах да тыл олох минньигэстик киирэр киһиэхэ болҕомто даҕаны эрээр буолуохтаахтар маныхаттан дьэ чахчы бу маннык ыгылык кэмҥэ ыарыыга хаптарбакка бэйэлэрэ доруобай куруук үөрэ-көтө сылдьалларыгар биһиги баҕарабыт. Туруктаах өйдөөх анаалаах олох баран иһиэҕэ барыта ааһыаҕа Онон үчүгэй баатык тутуһаммыт, оттон государство дьоммут туһугар диэммит үлэлиибит. Аха, махтал буолун Таня Николаевна, махтал уонна өссө төгүл идэлээх күҥҥүтүнэн эҕэрдэ буолуохтун. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Диэри. Дьэ, итигэрдик. Биһиги Skype нөҥүө быһа сибээскэ дьэ социальный хааччыы республикатааҕы кэлимсэ киинин директора, Саха Республикатын социальнай үлэһиттэрин союһун председателэ Наталья Пахомованы кытары үөрэ-көтө кэпсэттибит. Чахчы даҕаны Бу эйгэ үлэһиттэрэ билигин таһаам эппиэттээх кэмҥэ аһарыттахтара дии. Бу маннык коронавирус үйэтигэр олох үлэбитин тохтоппотубут диэн эттэ. Уонуттан хата бу үлэлииһи дьонуттан биир да киһи бу дьаҥҥа ылларбакка билигин дьэ үөрэ көтө үлэлииһи дьалалар диэбит онно остуолбутун тоҥсуйабыт. Нүөмэрдэрэ эмиэ ыйыппытынан бараллар, ону биирдэ этиэххэ диим. Аха, бары төлөпүөннэрбитин маҥнай ылыахайыҥ. Ылар эмиэ. Мин төлөпүөммэр хоруйдум ол иһин олох буккуллубаккалар. Түөрдүн сүүрбэ 65 Түөрдүөн сүүрбэ 65 уонна оттон иккис суотабай. Аха, суотабай нүөмэрдээх, маны эмиэ сүбэ хурунабыт 8 914 270 23 45 8 914 270 уонна 2 3 4 5 Барда. Бардыбыт. Тас сүрэхтэри тилиннэрэ сатаан Үтүөлүүн мөкүлүүн мөккүһэр сүрэхтэргэ анаан Тулуйар дьэни тумнаммын Тулабын тылынан уоттаммын Тугунан тыынна халабын Туоххайбаппын Кэлэйэр хомойор санаабар Кэлэри күүтүөх табара Кэрэтэн сырдык хараҥа мөккүспэппин Сүрэҕим сүбэтин истэммин Кистэлэҥи күчэйэн кистэммин Оһолу уҥуордаан көҥүлү мин аттаан Тыл уотугар умайарга бэлэммин Оттон эн бу кутаттан иттэҕин Буолбат дуо атаскан киһигин Сахалыы тыллааххын Ол иһин эрэ билигинэн тыыннааххын Бу тэтимин аар эргитэҥин аҕал Сахалар бар махтал уонна айхал Сырдык кыымнаах сытыы хатыылаах Сүрэҕим тэбэрин тухары көр тыыннаах Эт хайа бары муҥура суох дириҥ Куйаар диэҥит көрө иликпин Билэ иликпин өйдүү иликпин Мин бэйэм муҥура суох дириҥмин Тулуйар дьэни тумнаммын Тулабын тылынан уоттаммын Тугунан тыынна халабын Туоххайбаппын Кэлэйэр хомойор санаабар Кэлэри күүтүөх да баара Кэрэтэн Эрдэһиттэр! Өссө түгүрүтүө сардынан күндү Сахабыт сирин олохтоохторо биһиги истээччилэрбит, күөх экраны көрөөччүлэр. Оннугуттан олохтоох бириэмэ номнуо аҕыс аҥаар чаас буолла. Уоннаттан билигин өссө биһиэхэ олох интэриэһинэй холбонуулар бааллар. Быһа эпиргыттан Альбина Тарабукина тахсыаҕа, редактор, ону тэҥ оттон сотору кэминэн биһиги эмиэ ырыаһыттаахпыт. Оннук 8 чаас 45 мүнүүтэҕэ өрүөдэ буоларын курдук биһиги дьэ Дьэ ким буолар эбитэ буоллар, ону дьэ үгүс истээччилэрбит эмиэ таайыаххытын сөп. Биһиэхэ бу манна илдьиттэр кэлэллэрэ дьигинэн хэп, ону түгэмэтик Альбинаны кытта кэпсэтиэхпитинэ тохтоон маарабын үтүө хасарынан Чурапчы Хадаарыгар олорор Саха Республикатын социальнай үлэһиттэрин үтүөлээх үлэһитин Решетникова Марияны эҕэрдэлиибит, доруобай, дьоллоох буол бииргэ үөрэммиттэриҥ бүгүн хастарда эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Үтүө хастарданнан диилэр Саха олохтоохтор итии истиҥ эҕэрдэ буолуохтун дииллэр. Амма суолхачытыттан мап-мааны кыыспытын, күммүтүн ыйбытын, муруммут бүөтүн Яночканы 10 сааһын туолбутунан үтүө мааны күҥүнэн ийэҥ аҕан эдьиийдэриҥ убайдарын аатыттан эҕэрдэлиибит. Күн сиригэр баар бары кэрэни, үтүөнү баҕарабыт, доруобай буол, эйигин таптыыбыт, сырылаччы сыллыыбыт. Хадаар диэн истэн баран хадыр маннык араас күллэринньиктэр бааллар диэн. Аха маннык диэн баар холобур Чурапчыттан кийиит кэлбитигэр ыйыппыттар. Төрөппүттэриҥ ота хантан дьаллары диэтэхтэрэ дии. Ийэм кытаанах аҕам хадаар диэбит үһү ону күтүөт дьоно дьэбэккэ халгыбыттар диэн этэллэрсэ. Өссө баар Уус Алдантан кийиит кэлбитигэр ыйыппыттар. Төрөппүттэриҥ ийэм тараҕай, аҕам түүлээх диэбит диэн бар сэ. Намтан ыалдьытты кэлбиттэр ыйыппыттар төрөппүттэриҥ, ийэм таастаах, аҕам партизан. Онтон Катя ханна барбытай? Катя эмискэ барбыта диэн. Дьэ ити курдук араас ити нэһилиэктэрбит ааттара араастаах буолаллар дьи. Ити курдук оттон эһиги эмиэ билэр туохтаргытын ыытыаххытын сөп, ото бу нэһилиэк олохтоохторугар биһиги бука бараларыгар истиҥ эҕэрдэбитин тириэрдэбит. Оннук. Онтон Катя бүгүн астада эмискэ барбыта диэнтэн бити куһаан хонон курдук истибиттэрэ диэн ол кэпсээн олоххо баар түгэлтэ диити. Аны туран билэ аммаҕа яннаан испиттэр. Оҕорбут түбэспит этим Аны туран аммаҕа яннаан испиттэр ону мин мин эмискэ түстүм диэбит ону биир кыыс эппит. От аргыйналлаан түһүөххүн. Ити эмиэ кимнээх историялар боларын биһи эмиэ бэккэ диэн билэбит. Чаппанда нэһилиэгин амара ханаалаах социальнай үлэһиппитигэр Евдокия Николаевнаҕа уонна Ньурбаҕа үлэлиир Александра Дорофеевнаҕа эҕэрдэ ыытабын, баҕарабын ситиһиилээх үлэни, чэгиэн доруобуйаны диэн Елена Тимофеева диэн истээччи бу курдук социальнай үлэһиттэргэ ыытар быһылаах. Аны манна хуорумньу туһунан наһаа элбэх ыытан барбыттар. Һэ бити баарын хуорумньуну кэсиппиппитигэр. Итэн кэпсиолар кэмҥэ мин Уус Алдан Бэйдиҥэтиттэн кэби хааскалары көрдөрүөм. Аха. Хуорумньуну наһаа ыйыппыттар, түлүппүөннэрэ бааллар дуо диэбиттэр. Онон Хуорумньу үлэһиттэриттэн истэрэй буоллаха республикабыт киэҥ нэлэмэн буоллаа дии. Бэйэ-бэйэбитигэр көмөлөсүһэн үлэлиибит. Онон хуорумньу дьоно баар буоллаххытына, баһаалыста биһиэхэ манна батсааппытыгар ыытаарыҥ. Түлүппүөҥҥүт нүөмэрин эһигин оттон эмиэ быһа эпииргэ таһаарыахпыт этэ буо. Урут отто били билсиһиигэ ыҥырыы диэн баар буолар этэ. Һэ, аан бастаан араадьыйаҕа куйаар дуорааныгар үлэлиир эрдэхпит. Онно ало туохтар кэлэллэр этэ биллэриилэр. Түөт Тимир көлөлөөх түөт эрбэртэрэ кэрэ аҥардара билсиһиигэ ыҥыраллар диэн олохтон Оннук дьон таах мээнэҕэ буолбатаҕа эбитэ. Дьон оннук билсиһэннэр ыал буолбут түгэннэр эмиэ баар эбит. Оннук оттон этэргэ дьол киирэн кэлэллэр онно. Дьол хантан баҕар кэлиэн сөп буолааччы. Түннүк тапталын түннүккэ тоҥсуйар диэбиттэригэр дылы. Ити курдук оттон биһиэхэ сүрдээх элбэх дьиттэр кэлэллэр. Манна Үөһээ Бүлүү Сургуулук нэһилиэгин социальнай үлэһитин кыыспытын социальнай үлэһиттэр күннэрин эҕэрдэлиибит. Үлэҕэ ситиһиилэри, доруобуйаны баҕарабыт диэмэн бу социальнай үлэһит бу саһаан туруора сылдьар көмөлөһө сылдьар быһылаах араската эдэркээн кыыс эдэркээн кыыс бу курдук үөһээ бүлүү сургуулугар сургуулук диэн олох ыраах ытар нэһилиэгэ аха сургуулуктарга эҕэрдэбин тириэрдэбин мин улахан кыһалҕата суох киһи онно мээнэ айаннаабат буолуохтаах хайынын өссө харыыта ыарахан буолуохтааҕа оннук буолуо өрөспүүбүлүкэбит үгүс даҕаны уһук ытар нэһилиэктэригэр оннук буолуо үтүө хасарынан алмаас анабаары Молодо учаастагыттан контролердар эҕэрдэ тиэрдэбит диэн суруйаллар. Үтүө сарсыарданнаан биһиги эмиэ лууктуу сырыттыбыт уонна балтыбытын Анисия Савичнаны Саха сирин туйгунун бу ортотугар олорор кыһыл курткалаах диэн социальнай үлэһит күнүн эҕэрдэлиибит доруобуйаны идэлээх үлэҕэр өстөр үрдүк ситиһиилэри дьолоһоргуну баҕарабыт диэн тулагыттан Федотовтар этэллэр онно кыһыл курткалаах олорор кыыстара ол. Ээ, наһаа үчүгэй. Социальнай үлэһит эбит эмиэ. Ити курдук үтүө санаалаах, амарах сүрэхтээх дьон биһиги Сахабыт сиригэр аҕыйаҕы уһуоҕуттан биһиги үөрэбит. Онтон билигин биһиги төлөпүөнүнэн коллегабытыгар Альбина Тарабукинаҕа холбонуохха Альбина үтүө сарданнан. Үтүө сарда. Үтүө сарданнан биир идэлээхтэрим Гея Михаил эһигиннэн сирэйдээн биһиги радиобыт истээччилэрин, күөх экраны көрөөччүлэрин бүгүҥҥү социальнай эйгэ үлэһиттэрин күнүн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Ылан көрөр эбит буоллахха, Биһиги обществобыт төһө сайдыылааҕа кыамматынарга, инбэлииттэргэ, кырдьаҕастарга төһө болҕомтолоохтук сыһыаннаһарынан кэмнэнэр. Онон биһиги республикабытыгар өссө 1971 сыллаахха оччотооҕу Саха СССР министрдэрин сэбиэтин уурааҕынан Капитоновкаҕа инбэлииттэр уонна кырдьаҕастар интернет дьиэлэрэ үлэҕэ киирбитэ. Күн бүгүн бу Капитоновкатааҕы инбэлииттэр уонна кырдьаҕастар интернет дьиэлэригэр барыта 168 үлэһит күннэтэ бу дьиэ олохтоохторун көрөр-истэр. Манна барыта күн бүгүн 257 аҕам саастаах инбэлиит дьон, кырдьаҕастар чахчы дьиэ-уот сылааһын, амарах сыһыаны билэн олороллор. Инньэ гынан дьэ, кинилэр олохторо этэҥҥэ буолуутугар, доруобуйалара чөл буолуутугар социальнай үлэһиттэр манна күннэтэ болҕомтолорун уураллар. Бу билиҥҥи дьаҥ-дьаһах кэмигэр кинилэр дьиэлэриттэн тэйэн чопчу бу Капитоновкатааҕы интернет-дьиэҕэ олорон эрэн үлэлээтилэр. Ол эбэтэр 28-ыы күн буола-буола баахта ньыматынан социальнай үлэһиттэр дьиэлэригэр барбакка чопчу миэстэтигэр интернеккэ олорон үлэлээтилэр. Билэргэ курдук муус устар бастакы күнүттэн итинник быһаарыыны биһиэхэ бу суһал ыстаап ылылбыта. Инньэ гынан дьэ Бу Капитоновкатааҕы интернат-дьиэ социальнай үлэһиттэрэ баахта ньыматынан 28-ыы күн манна олорон эрэн кырдьаҕастары көрдүлэр-иһиттилэр. Ол тоҕо диэн боппуруос үөскүүр эбит буоллаҕына, билэргэ курдук кырдьаҕас дьон саамай иммунитета мөлтөҕүнэн биллэр уонна кыра даҕаны дьаҥ-дьаһах киирдэҕинэ кинилэр доруобуйалара айгырыан сөп. Биир өттүн ылан көрдөххө, кинилэргэ үрдүттэн болҕомто баар буоларын хааччыйар сыалтан сөптөөх хайысханы тутуһан, үлэһиттэр биир даҕаны чааска, биэс даҕаны мүнүүтэҕэ бу дьиэ иһиттэн инбэлииттэр интернеттэртэн тахсыбакка манна үлэлээтилэр. Ол эбэтэр кинилэр дьиэлэриттэн, уоттарыттан тэйэ сылдьан, дьиэ кэргэннэрин көрбөккө, Бу интернакка олорор аҕам саастаах дьонум доруобуйалара этэҥҥэ буолуутугар уонна нус-хас олохтоох буолууларыгар чахчы дьоһун кылааттарын киллэрдилэр. Кинилэри кытта бу Капитоновкатааҕы инбэлииттэр уонна кырдьаҕастар интернат-дьиэлэрин дириэктэрэ бу Иннокентий Владимирович эмиэ тэбис-тэҥҥэ ханна даҕаны харыс сири халбарыйбакка кэлэктиибин кытта бу манна эмиэ изоляцияҕа олорон үлэлээтэ. Онон ылан көрөр эбит буоллахха, салайааччы холобура үлэһиттэрин кытта бу манна олорор дьон нус-хас олоҕун тэҥҥэ тэрийистэ. Бу күн бүгүн Капитоновкатааҕы инбэлииттэр уонна кырдьаҕастар интернет-дьиэлэрэ оччолорго өссө сэбиэскэй кэмҥэ Саха СССР социальнай сайдыыга министрэ Василий Иванович Кононов аатын сүгэр. Ити ааты 2012 сылга бу интернеккэ иҥэрбиттэрэ. Онон ылан көрдөххө, биэһинчэ сыл устата манна олохтоох дьон доруобуйатын көрөн-истэн, таҥастарын-саптарын сууйан, бэрийэн, уонна оттон минньигэс аһынан күндүлээн, кинилэр социальнай үлэһиттэр манна ис дууһаларыттан үлэлиир буолан олохтоох дьон бу Капитоновка олохтоохторо социальнай үлэһиттэргэ махталлара уҕараабат. Ылан көрөр эбит буоллахха, манна миэстэтигэр баар холобур баанньык, манна олохтоохтору дьэ социальнай үлэһиттэр сууйан-тараан, утуйар таҥастарын үтүктэн, оннооҕор фиточай диэн бу эмтээх отунан күннэтэ режим быһыытынан, расписание быһыытынан кинилэри күндүлээн уонна оттон баттахтарын кырыйан, кинилэри кытта тэҥҥэ саахымат оонньоон, бильярд оонньоон, бүүс-бүтүннүү бу кырдьаҕас, инбэлиит дьон этэргэ диэри күннээҕи олохторо этэҥҥэ буолуутугар уонна оттон эрэллээх буолуутугар кыһаларын уураллар. Онон саамай уйан дууһалаах, итиэннэ үтүө баҕа санаалаах дьон социальнай эйгэ үлэһиттэрэ буолууларын чахчы бу үлэһиттэр туоһулууллар. Манна өр сыл социальнай эйгэҕэ үлэлээбит, холобур дьэ, Капитоновкатааҕын билииттэр уонна кырдьаҕастар интернат-дьиэлэрин киэн туттар маяк үлэһиттэрин бүгүн мин бу идэлээх күннэринэн ааттатылыахпын баҕарабын. Ол курдук социальнай эйгэ туйгуннара манна бааллар. Галина Александровна Власова, кини дезинфектор, манна бу инбэлииттэри кытта тэбис-тэҥҥэ туох бар ырааһы, тойу барытын кини көрөн олорор. Уонна Сайыма Николаевна Гатыпова кини старшай сиэстэрэ эмиэ үлэлээбитэ ыраатта, эмиэ социальнай сулууспа туйгуна буолар. Пелагея Николаевна Колосова кини санитарканнан үлэлээбитэ. ыраатта. Оннооҕор манна үтүө үлэһит эмиэ социальнай үлэһитэ 2005 сылтан суоппарынан үлэлиир Гаврил Гаврильевич Ефимов. Бу курдук үтүөкэннээх дьон өрөбүлү сынньалаҥы аахсыбакка, манна олорор кырдьаҕас дьон туһугар күннэтэ түбүгүрэр. Уоннаттан санатан этэр эбит буоллахха, биһиги бырабыыталыстыбабыт Ил Дархаммыт бу социальнай хайысхаҕа үлэлии сылдьар дьоннору билигин коронавируснай инфекция кэмигэр кинилэри эмиэ социальнай өттүнэн өйүүр сыалтан эмиэ бу хаччыннан өйөбүлү оҥорбута. Ол курдук ыам ыйын 21 күнүттэн социальнай эйгэ үлэһиттэрин бу хаччыннан өйүүр туһунан биһиги республикабыт Ил Дархана Россия атын регионнарыттан биир бастакыннан итинник өйүүр туһунан уурааҕы таһаарбыта. Итиэннэ дойду президенэ Владимир Путин уурааҕынан эмиэ социальнай эйгэ үлэһиттэригэр өйүүр харчыны бу күн бүгүн Капитоновкатааҕы интернат дьиэ үлэһиттэрэ бары толору ылан олороллор. Онон кинилэр биир өттүнэн эмиэ ити курдук өйөбүлү ылан олороллор. Биһиги бэҕэһээ бу эфирбитигэр бэлэмнэнэн Капитоновкатааҕы интернат дьиэ директора Иннокентий Владимирович Карапчиҕы кытта телепүөнэн сибээстэһэ сырыттыбыт. Онуоха кини биһиги бука бары кырдьаҕас дьоммут этэҥҥэ буолууларын, инбэлииттэрбит туох да кыһалҕаны билбэккэ нус-хас олороллорун туһугар кыһаллабыт. Мин кэлликтиибим олус иллээх, эйэлээх диэн кэпсээн аһарда. Итиэннэ миэстэтигэр кини эмиэ 28 күн бу интернаттан тахсыбакка кэлликтиибин кытта тэҥҥэ үлэлээн, үрдүттэн баар кыһалҕалары миэстэтигэр быһааран, олох-дьаһах манна тэҥҥэ буолуутугар социальнай үлэһиттэри кытта тэбис-тэҥҥэ үлэлэстэ. Өссө этэрбит буоллахха, манна кырдьаҕас дьон оннооҕор бэйэлэрин дьоллорун булаллар эбит. Ол эбэтэр сааһыран да баран таптал тыыннаах, таптал баар диэн бу истиҥ иэйиин туоһулаан Капитоновкатааҕы интернат олохтоохторо оннооҕор эмиэ олохторун холбуур түгэннэрэ баар. Онуоха социальнай үлэһиттэр кинилэри эҕэрдэлээн, туспа хос биэрэн, ырыаннан, итиэннэ туорт оҥорон күндүлээн хайдах эрэ дьиэ иһинээҕи ичигэс или эйгэни олохтууллар. Маннык үлэһит дьон социальнай үлэһиттэр. Оннук эбит дьэ, Альбина иһитиннэриҥ иһиэхэ махтанабыт. Ол курдук Капитоновкатааҕы кырдьаҕастар, кыамматтар дьиэлэригэр олох-дьаһах хайдах бара турарын биһиэхэ төлөпүөнүнэн Альбина Тарабукина билиһиннэрдэ. Уонна токор хайдахтаах курдук иллээх-эйэлээх коллектив буолара биһиэхэ бу хаартыска туоһулуур. Ото биһи былырыын бу Николай Бестинов салайааччылаах бу Капитоновка интернет дьиэтигэр биһиги эмиэ араадьылар буоламмыт бара сылдьыбыт, баран билсэн кэлбиппит, кэнсиэр көрдөрбүппүт уонна ирэ-хоро кэпсэппиппит, санаа атастаспыппыт. Онон отто барыларыгар отто билигин көрө олорор буоллахтарына биһиги итии истиҥ төлөннөөх эҕэрдэбитин тириэрдэбит. Биһиэхэ манна илдьиттэр кэлэллэр. Ол курдук биир илдьитин аһаан элбэхтэ биир киһи ыыппыт уонна көрдөспүт күндү кэргэммин эһээбитин аҕабытын Сосин Владимир Константиновиһы Дьокуускай куорат олохтооҕун 65 сааһын толору үбүлүйдээх күҥүнэн эҕэрдэлиибит. Бары үтүөнү кытта сиэттэриҥ, оҕолоруҥ кэргэниҥ диэн ыыталлар. Билигин биһиги кылгас тохтобулга барабыт, ол кэнниттэн дьэ ырыаһыппыт баар буолуох, онон дьэ ханна даҕаны тэйимэн кини кими, ону эһиги олох аҕыйах секүндэннэн билиэххит. Өссө биирдэ бука баргытыгар үтүө сырданан санатабыт бүгүн бэс ыйын ахсыс күнэ, оттон бүгүн биһиги радиобытыгар, телевидениебытыгар тыыннаах дорҕоон. Ону тэҥэ бу сериал, Саха национальнай көдөрүтүнэр компания сериал салайааччытын Марина Пермякованы бүгүн биһиги үөрүүлээх төрөөбүт күнүнэн итик-итик истинник эҕэрдэлиибит. Эйиэхэ ситиһиилэри, доруобуйаны баҕарабыт уонна бу курдук өрүү бу сүрдээх эппиэттээх, араас хайысхалаах, ол сериал диэн олох ылла да боростуойдук уһуллар дьыала буолбатах. Бу маннык дьэ үгүс олох чааскытыгар тиийэ бу Марина көрдөөччү. Онон дьэ бу курдук сүрдээх уустук үлэтигэр киниэхэ ситиһиилэри баҕарыахха уонна саҥаттан саҥа сериаллары устан биһиги сахабыт телевидениетин көрөөччүлэрин, сахабыт сирин дьонун сэргэтин үөрдэ-көтүтэ турарыгар биһиги баҕарабыт. Оннук. Хамаандатын кытар буоллаа дии. Аха. Илдьит баар өссө дорооболоруҥ били баарын кэпсээммит анекдотугар халгыытал баһаас WhatsApp-кар имэҥ. Дорооболоруҥ урут убайым алаас профилакторийга барбыта тохсунньуга. Ону мин билбэккэ хаалбытым, ону ханна барбытай диэбиттэригэр алааска барбыта диэбиттэригэр бачча тымныыга аата бардаҕай дии санаабытым. Тохсунньу тымныытыгар били алааска барбыт диэн санаабыт. Биһиэхэ була бу хаартыска ыыталлар, дьон үчүбатык лууктуу сылдьар эбит. Луук мас диэн эрэринэн лууктуу охсун диэн өссө илдьиттээбиттэр. Бу курдук үрдээччитик сылдьаннар луук хомуйбуттар бу көр. Луугун тутан үөрэн-көтөн кыһыны туоруур буолбут. Наһаа тулуурдаах ыытааччыларгыт диэбиттэр. Укуолун олорор курдук. Биир идэлээхтэрбин социальнай үлэһиттэр күнүнэн эҕэрдэлиибин, доруобай, омсо да үрдүк ситиһиилэри булуннааҕы соцзащита коллектива диэн ыыталлар. Уус Алдан улууһун Бороҕон сэлиэнньэтигэр уонна Тумул бөһүөлэгэр олорор бырааттарбытыгар убайдарбар Габышев Валерий Ивановиһы уонна Васильев Юрий Петровиһы бүгүн төрөөбүт күҥҥүтүнэн эҕэрдэлиибин диэн Дьокуускайтан эдьиийгит Саргылаана бырааккыт Роман эҕэрдэлиир. Күндү Уус Алдан улууһун социальнай үлэһитин Тарская Сааскылаана Сергеевнаны бүгүҥҥү социальнай анал идэлээх күҥҥүтүнэн эҕэрдэлиибин диэн хомустаахтан эҕэрдэ ыыталлар, ситиһиилэри доруобуйаны баҕаран тунаннар бу Уус Алдан Мүрү алааһын көстүүтүн биһиэхэ ыыппыттар. Уу, ол остуол ньуура диэн көстөр бу. Бу иһэр остуол ньуура диэн ааттыыллар. Наһаа үчүгэй. Бу манна Уус Алдан Бороҕон Һэлэнитигэр киирэн истэххэ манна улуу кыайыганаммыт маннык стелла турар. Ол онтон үчүгэй батык бу көстөр. Наһаа үчүгэй көстүү. Хаһан эмит бу коронавирус ыарыыта бүттэҕинэ бу дойдубар Уус-Алдаҥҥа айанныам бу манна. Кэрэтин баран көрдөрүө курдук олоҕаттыҥ дьэ. Сэ билигин биһиги Миша ырыаһыппытыгар киириэххэ дьэ дьон эргэ бука бары кэтэһэн олорор. Эһиги оттон эмиэ сөбүлүүр ырыаһыккыт, кинини эһиги саҥа ырыа интерактивнай күрэхтэн билэҕит. Кини оттон тамада да быһыытынан биллэр. Онон көрбөтөххө тарааппыт буолуохтаах. Ол иһин да биһигин биһи кинини кытары көрсөн кэпсэтиэхпит, ыллыахпыт. Дьонуттан Кини эмиэ туох онуннааҕын билин де биһиги билсиэхпит. Ол курдук биһиги студиябытын кытары Skype диэн аныгы технология нөҥүө быһа связка тахсар. Илдар. Ты, Илдар, Илдар үтүө хассарда. Дьэ ити курдук истээччилэрбит олох таайдылар таайдылар ким буолуо ким буолуо диэн биэрии хаҕалныаҕыттан туомай таайтаран таҕыстыбыт. Ону үгүс киһи хуруйдар эрэ Илдар диэн хуруйбут олох ахсааннах быһылаахты. Аха, онотон дьон herге манна көрөннөр олуһун диэн үөрдүлэр. Илдар ото бэйэҥ тускунан бастаан истээччилэргэ, көрөөччүлэргэ билиһиннэр эрэ бу кимнээх оҕолорой диэн манна наһаа ыйыталлар дьон herге. Кимтэн кииннээх, хантан хааннаах. Уол оҕото. Мин оттон кииним Таатта улууһугар Ытык Күөлгэ түспүтэ. Павлова Галина Лукинична диэн ийэм, онтон аҕам Павлов Илья Николаевич диэн. Аҕам үйэтин тухарыттан хуоппар, Ийэм үйэтин тухары учуутал, элбэх куруһуоктары биэрбитэ, билигин тренердии сылдьар этэ бэйэтэ. Оҕунан ытарын сөбүлүүр, маастара, онон оттон оҕолору дьарыктыырын, оссонон дьону эркини дьарыктыырын астынар. Аха, оттон эдьиийиҥ эмиэ тренер батта дии? Эдьиийим эмиэ аһа сүүрэрин сөбүлүүр. Аха. Даҕаттан бэйэбин өйдүөхпүттэн кини дьэ сүүрэн таххар уонна билигин дьэ үчүгэй баатыгыта Сулус спорт диэн интернет. Аата ким диэни билэллэр биһиэхэ манна республикабыт олохтоохторо. Марфа Троева диэн. Аха, ити баар дьэ. Марфа Троева. Тыы диэбит олохтоохто дьэ билигин үгүс киһи истэ олороннор. Аха. Оттон Илья Анатольевна тоҕо инник спорт эйгэ тиэрин барбатын, оҕунан ыппатын эбэтэр сүүрбэтиҥ? Аа, ити кыратык дьарытынан ылбытым, оҕунан да таһыдьыбытым, уоннаттан иһин ийэлээх аҕам спортка сыһыара сатаабыттара. Онуттан хайда эрэ ырыам өттүн үксүн талан биһэр этим. Эйиэхэ Наар дьиэ быыбар кэргэҥҥитигэр ким ыллыырый? А? Дьиэ кэргэҥҥитигэр ким ыллыырый? Оттон ийэм аҕам ыллыыллар, Дигин ыллыыллар, ол эрэн оттон маннык үчүгэй баатык бэйэлэрэ сэмээр сылдьан эрэннэр диэбит курдук. Аха, хас биирдии саха киһитин курдук диэ. Сөп оннуттан ырыаны эрэйэбит, бары ырыаны кэтэһэбит, ханнык ырыаны бүгүн биһиэхэ бэлэх уунаҕаны Илдар? Бүгүн Киэҥ куйаар диэн ырыаны ыллыам, һэ? Аха. Билэмнээн оҕолоробун. Дьэрэ. Бар бу икки даҕа тайбыт ырыа. Хабыс саҥа олох буруолу сылдьар эбит. Оннук анан дьэ күндү истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит эһиги бүгүн бары олох этэргэ да кэнсиэртии былаһааккабыт бастакы эрээтигэр олороҕут, онон үөрэ-көтө Илдаартан дьэ сабыс саҥарыаны билигин биһиги истиэхпит. Чабардыбыт. Куплет припев дии. Аха. Олох устар күн дьылаа, күн киирэ, күн көрө, Ол курдук эн көрөҕүн иннин хоту Киэҥ куйаар алаасы, бай тайҕа, нэлэмэн киэҥ хонуу бу барыта биһиги дьол Көрүү куйаар халлааны Эйиэхэ анан үҥкүүлүүрүн Көрүү айылҕаны. Браво, наһаа үчүгэй. Манна игин көрөннөр билбиттэр Илдарга истиҥ эҕэрдэ, биһиги оҕолорбут баайбатын ыыппыта диэн этэллэр уонна оттон хаҥар ыаҕыллаабыт ырыатын баһаалыста ыллыыра эбитэ буоллар диэбиттэр. Оо, Илдары көрөн үөрдүм сүтэрэ сылдьыбытым маладьыаһы диэбиттэр. Аха, ити ырыаҕыттан ыллаан иһитиннэрэҕин да бу дьон көрдөһөр эбит. Ханныгы? Хаҥар ыаҕа кыттыбыт Хаҥар ыаҕа кыттыбыт. Санаа таптал диэн этэ дии. Сүрэхпин таарыйбатахпын диэн ити көрдөспүттэр эбит бу дьон. Олох кылгастык. Аха. Билэбин эйигин, төннөҥҥүн кэлбэккин, сүрэҕин билиммэт мин күүстээх тапталбын. Ырааххын мигиттэн Умнубат тапталы эн тоҥмут сүрэҕиҥ миэхэҕэ биллибэт. Сүрэххин тарыйбатахпын, дууһаҕын киирбэтэхпин. Сүрэххин тарыйбатахпын, дууһаҕын киирбэтэхпин диэн. Наһаа үчүгэй. Самай крутой ырыа диэн манна суруйаллар. Илдар эйиэхэ эҕэрдэ, ситиһиилэри. Илдар билигин тугунан дьарыктанарый диэбиттэр, Илдары көрөн үөрэбит диэбиттэр. Аха, Илдар билигин тугунан дьарыктанаҕыный? Билигин улахан уһук, оттон олоробут, отко бэлэмнэнэбит. Ээ, чахчы даҕаны то бу от ыйа олох бу чугаһаата дьон барыта то окко таххар кэмэ тиийэн кэллэ, бэт сотору кэминэн. Оттон Индар маннык үтүө хассыарда биһиги ыҥырыыбытын ылынаҥҥын, хассыарда быһа эпииргэ таххыбыккар эйиэхэ наһаа махтанабыт уонна бары үчүгэйи баҕара хаалабыт. Оннук оттон дьэ сүрдээх үчүгэйдик биһитини Илья бу ырыаларынан үөртэ, оттон биир ырыаны бэлэмнээн олох биһи үктээн ламмыт икки сырыатын кытта аллаттыбыт. Онон бу курдук олох өрүү көхтөөхтүк ыллыы туойа сылдьаргар, онуттан саҥа ырыаларгынан биһини үөрдэ турарга биһиэхэ ис сүрэхпиттэн баҕарабыт. Доруобуйаны, ситиһиилэри. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Ити курдук бүгүн хастыда биһини кытары Илдар бииргэ буолла. Истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит сүрдээн үөрбүттэрин биһиэхэ биллэрэллэр. Аха, биһиэхэ манна өссө дьээбэрэҥнэрин халгыы ыыталлар. Биирдэ ийэм эрийэр уонна этэр Түлүпүөммүн сүтэрдим, эрийэр эмиэхэ диэтэ. Ону эрийэ астым ээ, ону этэбин, онто тугунан эрийэҕин диэтим. Ийэм отой бизбыара, билигин да ханыы-ханыы күлэр аҕай диэбиттэр. Биирдэ тараахпын үөһэ баттахпар уура сылдьан баран, тараахпын күнүү быһа көрдөөбүтүм, онтукайым баттахпар үөһэ сылдьыбыт эбит диэн маннытан күллэринньиктэрин ыыталлар. Слепцов Ярославы уон сааһын туолбутунан эҕэрдэлииллэр. Ийэтэ, аҕата, эдьиийдэрэ, бырааттара уонна эбээтэ бүгүн эстэ ыыталлар. Бу сүрдээх уһун эҕэрдэлэр баалар, ону биһи барытын ааҕалар бириэмэбит даҕаны олох ыгым курдук төрөөбүт күнүнэн манныгы мааны уобутугар уйгулааҥҥа ис сүрэхтэн истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит диэн Чурапчы Бахсытыттан Шеломовтар эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Аха, үтүө сарданнан дииллэр, островка баран лууктаан, фотосессиялаан кэллибит ыһыах буолбатыттан хомойуу, ол иһин сахалыы тыыннаах фото диэн Шөбөтө көрбө истээччибит ыыппыт көр. Ээ, наһаа сүтүк бараннар фотосессия. Ханаарҕаабаккалар олох бу шөбөтө сахалыы таҥастарын кэтэммэн луктуу дьан таарыччы хаарыскаҕа түһэн кэбиспит. Аха. Радио тоҕо хаҥарбат, радиота суох олох тохтообут курдук диэбиттэр. Радио бу биһиэхэ РТРС диэн биһиги радиобытын бу хаха иһигэр тарҕатар тэрилтэ бар, бу биһигиттэн бэйэбититтэн бара буолбатах. Бу тэрилтэ 11 чааска диэри бу манна техническэй былааннаммыт үлэтин тэрийэн ыытар. Маныхаттан бу 11 чааска диэри Дьокуускай куоракка, Мииннэйгэ, Нерюнгригэ уонна Ленскэйгэ бу биһиги биэрибит тохтоон турар. Эрээри 11 чаастан дьэ үлэбит саҕаланыаҕа. Биһини кытары бииргэ буолбуккутугар махтанабыт, бука барыгытыгар ис сүрэхтэн. Аха. Ото буоллун, ити биэһэн алта биэһэн этте аҕалата покалаһыахпыт этэ буоллаа дьэ. Биэһэн аҕыска да. Аха, то биэһэн аҕа, ото ырыалы ырыаланнан иэн оттон үөрэ көтө түмүктөхтүөтэ буоллаадьы. Сәп акаалаһыахха. Сәп доҕоттор, онон онтон наһаа үчүгэйдик бүгүҥҥү күҥҥүт хаҕаламмытын курдук оннук түмүктэннин, таах мээнэ дьиэҕитигэр һытымаҥ, барыта туһалаах буоллун, хас биирдии күҥҥүттэн баҕа санаабытын тириэрдэбит. Онтон үүммүт күн биһиэхэ үтүөнэр түстээтин, туох баар үчүгэй барытын санаатахпытына ол хайаан даҕаны олоххо киириэҕэ уонна биһигини ол санаабыт туолан ис сүрэхпититтэн үөрдүөҕэ. Сарсын эмиэ эһигинниин сэттэ чаастан бииргэ буола кэлиэхпит. Гея Буртахова, Михаил Сергеев, эһиэхэ Эрдэһиттэр. Сүрэхтэн сүппэт күн буолбута ол күн көрбүтүм эйигин. Эн аккын эппэккэҕин бэйэҥ таай диэбиттии мичээрдээн ылбытыҥ. Наһаа минньигэстик эн ыллаан саҥарбыккар таайбытым хантан сылдьаргын.